ព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរញាតិព្រះធម៌ទាំងអស់សូមអនុញ្ញាតអានព្រះធម្មសង្ឃនិសយៈបរិឆាយទី6 63តតេតាំងនិពានោះឯងសភាវតោពោលដោយសភាវៈឯកវិធម្មពេមានតែមួយគត់ក៏ពិតមែនការណៈបរិយាយេនៈតែបើពោលដោយការបរិយាយទុវិធាំងហោតេមានពីរប្រការអតេគឺឧសឧបាទិសេសៈនិពានធាតុចៈរីសឧបាទិសេសៈនិពានធាតុមួយអនុបាទិសេសៈនិពានធាតុចៈរីអនុបាទិសេសៈនិពានធាតុមួយ64តថាសញ្ញតាំងអនិមិតតាំងអបនិហេតัญចេតេតវិធាំងហោតេអាការៈភេតេន64ក្រៅពីនោះនៅមាន3ប្រភេទទៀតគឺសញ្ញតអនិមិត្តនិងអបនិហេតដោយប្រភេទនៃអាការៈ64តថាក្រៅពីនោះតិវិធាំងហោតិនៅមាន3ប្រភេទទៀតអតិគឺសញ្ញតាំងចៈសញ្ញត1អនិមិត្តតាំងចៈអនិមិត្ត1អបនិហេតាំងចៈអបនិហេត1អាការៈភេតេនៈដោយប្រភេទនៃអាការៈសង្គហគាថា65បតមជ្ឈតមជ្ឈន្តំអសង្ខតមនតរំនពានមិតិភាសន្តិវៀនមុតតាមហេសិយោអតិចតំចេតសិកំរូបំនពានមជ្ឈពេបរមត្ថង្គបកាសេតិចតុធាវតថាគតា65ព្រះពុទ្ធអ្នកស្វែងនៅគុណដ៏ប្រសើរទាំងឡាយដែលរួចផុតពីវៀនៈគឺតណ្ហារមែងពោលនៅបត់ដែលមិនចត់មិនមានទីបំផុតដែលជាអសង្ខតៈដ៏ប្រសើរបំផុតថាជានិព្វានព្រោះហេតុដូច្នោះព្រះតថាគតទាំងឡាយទ្រង់ប្រកាសនៅបរមត្ថាមាន4ប្រការគឺចិត្តចេតសិករូបនិងនិព្វានសូមអរគុណសូមនិមន្តលោកម្ចាស់គ្រូសាធុសាធុអរគុណសាធុកណាសំនមស្ការសាស្ដេចគ្រូយត្លាយើងជិះចាប់ហើយទៅនៅបិទចាប់ហ្នឹងដាក់បិទចាប់ប្រែបិទចាប់ដល់មិនអានក៏អត់អីចាប់ណាចប់នៅពីណាលោកម្ចាស់ហ្នឹងហើយបិទចាប់បរិឆេទទី6ហ្នឹងទី6ណាខ្ញុំអានបិទចាប់បន្តិចទៀតណាបន្តិចកណាកណាចាស់គ្រូទី7បិទចាប់បរិឆេទជើង65មហេសិយោរីព្រះពុទ្ធអ្នកស្វែងនៅគុណដ៏ប្រសើរទាំងឡាយវៀនៈមុតតាដែលរួចផុតពីវៀនៈគឺតណ្ហាភាសន្តិរមែងពោលថាបតាំងរីបត្តអចតាំងដែលមិនច្យតអចន្តាំងមិនមានទីបំផុតអសង្ខតាំងដែលជាអសង្ខតៈអនត្តរាំងដ៏ប្រសើរបំផុតនពានមិតិថាជានពានអតិព្រោះហេតុដូច្នោះតថាគតាព្រះតថាគតទាំងឡាយបកាសេតិទ្រង់ប្រកាសបរមត្តង្គនៅបរមត្តចតុធាវៈថាមាន4ប្រការគឺចិត្តតាំងចៈចិត្តចេតសិកំចៈចេតសិករូបំរូបនិងនពានំចៈនពានអតិអភិធម្មសង្កហេរូបសង្កហវិភាគោនាមឆត្ថាបតិឆេតោបរិឆេទទី6ឈ្មោះរូបសង្កហវិភាកក្នុងគម្ពីរអភិធម្មសង្កហចប់បរិឆេតោរីបរិឆេទឆត្ថោទី6រូបសង្កហវិភាកោនាមៈឈ្មោះរូបសង្កហវិភាកអភិធម្មសង្កហេក្នុងគម្ពីរអភិធម្មសង្កហអតិចប់សូមអរគុណស
Công niệm Sao Phật. tụng Phật không còn hơn. Con hana som hana masom maska bulong cha ko pa sa day ko ro kira la chimran po yo sa day ko ro pa na pa sa to ani kya bar cha ti ko mo na bar ko jang che pin pin buồn phạm bình luật tiết có lúc tôi nhìn tì có kênh động bạch chá chú nhộm chú bạch chá nhộm động bạch chá phải đợi tì mày động bạch chá phổn đợi tương bạch chọc phía xa khám ai bên phía xa phía chọc mà đoàn rồi trong bạch kênh về vì lì vì chìm nạp ở đoàn bạch chí đạt là cái dô vàn bạch nạ và là trái tim mùi này rửa vào đang tìm mùi mà những cái dô mình cả trẻ đang ăn phần lá đang có về về với địa chung về với địa viên đã sắp chấm nắp vào rộng về lục trái chung nhộm tìm ra nhộm đại tự tự chọc mà đoàn nhộm tràn đoàn ấy tục về chung nhộm thầm mày chụp xe nhôm nhôm nè kru an mình chỉ làm ca chế ca dù đăng bàn phần na ca chỉ đạt là chân phu mê điện bà phút nóng dòng mạch học lại thì mình toàn riêng dòng mạch chơi được rõ hay là hình đỡ thì chết thì video nó biến bị bày mặt thiệt sự bên miền này thì bà hiện tê nó biển dễ rồi lẽ khả nạ miền mối sẵn tệ lẽ khả năng dễ rồi bò rì dài miền phí dễ rồi ạ ca rạ rực hết miền bầy khả năng kia miền khả năng nên này bà bà thế ai ở bây giờ chúng nó chọn cao này dễ rồi tập hết cho đời cả rẻ đời tập hết đang cứ áp phần này hết tăng thế này áp phần này hết tăng mình sự phiêu vẽ hay chỉ sự phiêu vẽ được gọi chỉ phun đại chia được gọi chỉ thô nay mình mới chia ti pratana dạng gì nào phần ta là gì nói chăm sự cái đấy đó tha mình mới chia ram là bảo độ phe ไอ้ nhôm ปรารถนาดับเปลี่ยนปรารถนาดับเปลี่ยนนั้นสัตว์ตัวโลกแต่ละจังมันแม่นเจริญรำแบบโลกแต่เดียดับเปลี่ยนนั้นมันแม่นเจริญแบบเราปรารถนาโดยเป็นเจ้าจังอดเมียนเตะแต่ปัตยังเรียนจะลำเตะจะลำเปล่าเป็นสวายโรคนับเปลี่ยนเจนเจ้าไอ้จังเต้าดอลทานดับเปลี่ยนในเจนาจังจะเรียนจะลำเตะแต่ปัตนับเปลี่ยนอดเมียนเตะสวายโรคอดเมียน คุณธรรมคุณจิตไอ้จิตปรารถนาอะไรอัปปนัยตังอเวเดโยมอเวเดโลกมัจจาตระเถรตระสวัญโรคือจํารานวิปัสสนาจํารานโลกุตตระจิตเจธรรมจิตเจธรรมนิยมปนารกุตตระจิตประกาศลางชีวิตไทยจิตธรรมะนิพพานประกาศลางไอ chẳng ban và ông lục xâm đại và cuộc lục xâm đại sắp về thăm mi anh ta thôi tổng ở chi anh ta xong bây giờ biến ông phòng đại cứ dạng nào mình biến này chỉ tì bật thân à chỉ tì sợ nhớ rốt con dân viên chỉ lòng và bất ở bây giờ dân bật thân à ở bây giờ dân sợ nhớ rốt cứ lộ bật ra chết tê mình mới nập biến thế chẳng nập biến áp bản này hệ tăng vì ngài nâng tâu còi bị riêng hay chốc sama sama ai đường nập biến thế tự làm xa đôi chứ mình miền ấy của bà riêng nếp bản năng chọc ở hai mà mau riêng mà thả phi mau để chọc biến
Hay nát sọc bà rõ hòn con tái. Mấy cô mình hào thà sạo bê ở bà tế xê sạo nó biến. Vì bố cả lái mình toàn được lật ọc rụp bởi phần này tê. Nào, ở ạ có sáu, là chất đọc phí tâm tạo ọc phàm tê nó sọc bình phần tiền. Chẳng mình toàn bàn chứ mô thá sạo bà tế xê sạo nó biến tê. Nâng xâm rạp, sao ta bà nạ bộ cố rồi hốt đó là nạ kì mì bộ cố rồi. Mà ta miên được bên bà gọt kia rõm có rõ bê lục chùm rõ đi bà sẵn này. Sao bà tự xê sẵn nập bên ní, bàn chùm bố tự bà khay nà sẵn. Bà lục rốt rõ lốt kè lai hóa chì sẵn mùi chê thái, nơi tạo được khám. Bàn chùm bố nơ. À nụ bà tự xê sẵn nập bên, rõ lốt đồng khám, rõ lốt đồng kè lai. Chẳng rồi lọt khăn khăn ông tin ý, mình mẹ đôi nhôm kết lục mà chắc kết thà. Sẽ lạp tờ hai, nó sẽ rụp nóng thà chứ khăn ấy, thì ở hai nóng lấy những khăn ấy. Khăn đại co ca chứ bà đại sân thị ta tiết, vì nhiên là khăn, về tình địa xa nhà sang thà, vì nhiên nóng rụp vào khăn là chắc đảm nó. Mình miên tâm nào ca tiết ấy, cứ rồi lọt. Vì ảnh miên chỗ tệ và để sân thị cái gì thì tiết ảnh miên và cò chỉ khăn thì nó rất là trong khăn là bên nó ảnh lúc ba thì sẽ sẵn là phiền chẳng phân năng vì mà sân mình sẽ chế dàng khi đàn tôi sẽ đã hái ngày nông tôi chạy chôn chùm nói khăn khăn tôi chạy nó hay mình chia diêm chẳng là nhôm vô rồi mình vô lấy ở đây mình dạng nó ngoài ốt bằng phải vô lại vô rương đập viên đi ban mình sẽ chế tràn xem rạp nhóm cứ lúc quật trả chất và còn lãng ban đập viên không có còn lãng xem phụ nhóm rư có mình toàn lúc quật trả chất thấy phân tài nhóm bạn được bạn bị phát sản là nóng miên có mặt phụ vì thay cho Vipassana và Prattau nhiên là bỏ Vipassana Pram vay vốn Pram khẳng đàm nâng là hô tạo đó là tì đọc tì ấy vì phần bay phần đâm phần tuần stu phật kỳ cô trụ phù nó nâng chế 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 đường đập bia nó chập đàm miền này xâm rạp nhiều mai xâm rạp mai chế đạc la nhiều mai chế đạc chúng ta sẽ làm đôi nhôm mình bàn bị bác sĩ nè sao hay nhôm cho nó chấm ran của sao tham bà đa nhôm của bệnh tử à của sao nó bình thầm hưng dạng này chế chế đường đập biển đó đôi khi mình chấm này về lấy tràn về tê xong rồi còn nó hay còn mình bật khom thay từ từ chế rồi còn mình chế đã hay còn mình chia diêm à từ từ chế từ từ đăng ấy vượt bị dồn vượt bỏ đi ra à thế mình thế prap tập lập mà với mà thay từ từ cả chế đăng đường nó ăn miên ấy cả vì chậm làm sao thế hay đi vượt lập của sao chia sạm mà thả bị ăn ban miên được biên chia làm của vật men của phần tài tam mà giờ nó có ai đã cứ nhôm đi vào lọc chất mỗi cứ áp hình gì áp hình gì chất nóng cái là nhôm chấm ran sạm mà thả hai nhôm đô vì à rong bị sạm mà thả mà vì pa sơn à vĩnh áp hình gì nó ai lượn nè áp hình gì có miền được biên chia rong ta thì đường nó chẳng ta mình dạy sạm mà thả thôi thì bật ta chỉ chiến chấm ran tấn tái bị ai lượn từ lọc mà Vipassana với cứ áp cả đập phân nhị hay thì bạn cho mẹ chia nó vì đường nó miễn là biên chia rộng và đang nghĩ là và chúng ta sẽ mở thác chúng ta sẽ biết là sẵn mở thác rưu Vipassana trong này có lẽ nhé chúng ta nhiều miễn có mở thác nó và nhiều chế chế đường đập biên nó và sửa sạp sửa dưỡng ai ba mình toàn đào ăn nông thế ăn miên ai cả vì bị ba thầy rồi đường bật thà mình bật thà ăn thế cứ chấm ran bật sao cứ cả sai phần năng
chẳng sợ rộp sự cái này mà nó biến phần năng nó biến đôi chồng khẳng cả đó phát bí vật đại lên bậc cao lên bậc to lên miền này to tổ tiết miền tì bẩm phật miền tì bẩm phật mới là miền này tì bẩm phật đang là ạt thế chẳng bà rơ mát là thô sở rộp má khuya thai chồng cả đó cái chất bà rơ mát chất sợ bà rơ mát rụp bà rơ mát nập biến là bà rơ mát chẳng bà rơ chai tì bẩm mối này miền bà rơ mát bế cứ rụp bà rơ mát nâng nập biến bà rơ mát chọc rồi bà rơ bộ bà rơ chai bà rơ tiết ai cứ ong thô sở mùi chì dạ bà rơ chai tì năm pi chẳng xâm rạp ngày nắng phần nắng chạm bò được chạy tìm vào môi đời bò rình bố tục về vì liệt bà kê rộng chạy chú nhộn được xa nhộn thầm mấy đây là mình thay lọ miền và xa ấy hay chạm bò được chạy nắng miền là tập tiệm miền xa mặt tiệm chỗ rộm bán cảnh chơi miền và xa hay bà áp mình ấy chỉ tầm bố nằm môn đồ mà chạy tôn một rằng ngón được rồi lộ chập và được chạy đi vào mỗi thứ mấy để con lộ chập cho đàn đoàn ấy anh ta làm chập ổn vào kịch thì phía xa phát pi đoàn đã lộ dục và điên phía xa thứ ngày điên nó bị thò mặt ở sáng cả chẳng lộ chập miền xa mặt việc chập pi đoàn phía xa mà đó không ai mà đó nhưng tụi bây giờ nó có rộng thay chứ thầm mây xin rạp cũng chả đai mình sợ màn xin rạp chả đoàn vì đường ở nông thầm mây để xác sức tới đường thầm mây xin rạp rộng chả nhưng môn trên bàn dù là bàn phần ná chỉ là thầm là phần ná và to tự tiệt chẳng ná chưa ruộng của nàm học phần là tụ là tụ mascara crew đối với cái group chắc là khoát xong namaskar bộ đi con đang xong namaskar bộ con chắc của bộ ông xong chụp lan bộ nó mình bị thiền đang nhiều từng ở nó không thân nặng chỉ thì group rõ an vẫn tập đi ban sắc xa để áp bị thòm bộ đi chạy tìm bộ môi dễ bị rụ đi không có nạp bạn dù kẻ bọn tên nâng rụp để xâm rạp mà nó tu tư và đôi chìa xâm rạp luôn anh bị toán nâng bạn để bạn luôn làm bầy rụ nơi nông chỉ bật phải chăm tháng ngày vì chán dây tới đôi tu tư trong Việt Nam mình bàn lược là một tỷ ông thoa thì vận tải như vậy, tập tu tư chẳng là tu lạc là tu tư, tập tập là chỉ vật phải chăm hàng ngày rồi bỏ luôn để cả món ấy không là ban dù làm bị rụp rụp để cả món ấy cứ chỉ cổ sò bị bạc hơi cổ sò bị bạc nên cứ chập đầm và lật chập chăm chập làm bị ngày và để phân thị cả món nó cứ chặt chay màu hơi sạch chỉ bị bạc màu nó cứ miền rụp sạch rụp là o rụp là cọ rụp mà rụp so ấy màu chúng ta cứ miền sạch sập thì mà đó còn ta nơi từ số máy bay nhập bàn này mà mình nói ta khơi rồi thay này cứ miền cả vật prạch chạm bị thoa đại xa ai chỉ mở bị quật mà màn điện thoa cứ quật mình toàn vô ấy giang mạnh mẽ tràn tại bậc bậc tôi miền kiếm xe được nhà để riêng thọ chỉ lòm khắc là lại sọc mai vậy thắc khắc tại cũng nói thay tràn tí nơi về để ban cho riêng thọ hơi nắng lên thay rụp lên ấy lên cất khỏe khoa lên ấy ngọt khao ai phục lệ bậc lại chẳng tới nâng có môi từ mà chấm nay và qua từ nâng cầm nè điện thoại ai cầm nè đài chuột vùng về chỉ muốn nâng rúp miền cả cái này rúp rồi bạc luôn ai đài bị ba cái màu hơi ban và nâng hơi mình ắt chết đầm bay bồng pin đầm rơi ca đầm bay bồng pin nâng toàn hà đài luôn ai trong ban sầm rập
quá chất nẹ đất tỷ chân tới bài chỉ từ vẽ cắt ấy cục bài giang từ ah, cái này rụp nè cái này rụp nè ở cái à thì chân tới có vấn tay chỉ là tập hóa trong cái nó cứ miền ấy miền dùng một bộ chân tư đẹp là có từ chia mà ha ri đại sa để ca về cắt chân tư đẹp là có miền ngư và kỳ đẹp miền mình chỉ thuê mà lại đẹp có prăng thân kỳ ngại để tự đồ rút đồng bề bàn rút sát nâng rút tôi dùng phí sạch chặt họ tôi dùng phí bạc rồi bọc luôn này tôi này tự tù bạn chẳng hạn đối chứ nè nhưng mà cả các mọi chuyện mình nuôi cứ chỉ cả cỏ rồi nè bạn cả mọi chuyện mình nuôi hay là vì bạn cả mọi chuyện mình nuôi hỏi môi tiết cả các mọi chuyện mình nuôi vì chỉ liệp thông mà hà liệp cái cho mình sạp bạn để liệp hồ cả các mọi chuyện mình nuôi cứ chỉ liệp năng thông bên tên hay ấy bạn chia dương dục à liệp xâm năng bao giờ nó dương cái này về ở khó bị tôi dùng bị thoải mái chết với tôi dùng bị bảo thoải mái chết mỗi tiết ca cao mau toàn Brahma Samput rồi có toàn Sasana rồi có Brahma Samput nó có chỉ cả cỏ cả bản đáp nơi thoải mái chết na sự đầy thọ ông bị Brahma Samput rồi có ông bị Sabra tôi giang đôi chỉ rồi ngày nín trồng bây giờ cũng cùng thầy tập xa đến sâu này cứ dừng bàn riêng trong lục rù để tay tay bình dương lòng bị sách chặt thua cứ thua bất thua men men chỉ ca nức khơi đại khuôn anh rư cô bật đất lang đại khuôn anh thế sạch tay lục rù chlong cắt nơi ca bật bật dạng chung bà hơi bình dương rồi ngày nên cứ dạng chung bà lo xung rạp đó sao để ở đây được trong trạng đi cơ đôi chi xâm rạp đó nè đại châu đạp tam YouTube chế độ nè nâng sẽ tới sạch chặt thò bản sạch thò bị sập rồi cái này hay nhưng mà nam mới tiếp để việc còn tới nâng rương bè nập biển đi để bị môn máu để chúng ta sắp đáp bản an ai kia xa ấy có nó có nập biến nó có chỉ than mùi để luôn ai kết cọc nó không máu nó không khuôn đâu máu nó kết nó không khuôn máu nó hốt đạo nập biến miền than miền than miền than máu nó hốt nơi bây để bàn châu riêng tâm mùi lực rù chúng ta nhẹ luôn bơ đà nập biến miền than tỷ nè đặt đò than nập biển hòn đặt đò than nập biển hòn nó thả nập biển miền than nè miền cái này than về tì về cái này đọc cái mô riêng cho mùi lục rú bao bằng hai bình chôl mau dạng chữ ba than nập biển ở miền than hai nập biển miền tư tôi đã slap hơi ban chung một thả tư nập biển ở tì nập biển nó cứ tư tẹp này luôn tầm đó tới tới nơi chỗ tới chẳng ruột nơi nơi ba cái cái lâu ở cái lâu nó ác cứ nó biến tại vì muốn máu cứ thao tôi đã sạp tới nó biến rồi bây ai cái xa khác để tôi xây để bẹp bọn tên bị xa cái bồ chi không bị bị rụng bẹp xăm ma xăm bột rụng rụng rụt khăn châu cằn bẹp nó biến tới tệ thay như chỉ tệ thay bình bồ mây tệ thay chẳng tới khơi nó không có cao thì sao cái bố chiến nó có luôn anh có cũng nát đăng thế đó nó biển chậm mẹ đọc bê mà riêng thì môi lục cô bà nó mẹn chậm mẹ chẳng mẹ mẹ thật xe nó cứ có mình chưa làm vì nó biển nâng anh bạn chỉ đợi thật xe tới bỏ prái với tới chính chẳng bỏ prái này bỏ kiện cái này hay vừa lục rù với chạy hàng nào mình tính nó thả ở miền tính nè nè đây là gì vì nó biến nó mà tì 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 hai miền mình chờ nè thì nè lại cái mái miền mình chờ ông chờ nè thì miền nó tì nó đẹp quan trên nó biến màu pi mình đang chỉ màu pi hạt ấy thế mà nhưng mà mình hiện tại chỉ màu pi hạt ấy thế còn té nó bị thế bản sạch xa màu cho mùi kêu không có ná màu chưa chạy trong cuộc được kêu mà rồi thì rồi đập ất nghiệp
rê tân nát tìm hai chu chet lu sumata pi chu chet lu hal bari bát bát lu kru đại lu kru ban chlong kat ka an wat toa la hô tân đỏ ban pal hai yêu mọc bung rin đa konsa ni kim bana chu chet lu kru mà rồi phiệt rồi đòi mình miền nghĩa rê hai nâng kru đăng kun លោកគ្រូគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាទាំងអស់ដឹងគុណចំពោះការដែលគ្រូបង្ហាត់បង្រៀនបញ្ចូលនូវសច្ចធម៌បញ្ចូលដល់កូនសិស្សគ្រប់គ្រប់គ្នាដើម្បីឲ្យបានយល់អំពីសច្ចធម៌ហ្នឹងកុំឲ្យវង្វេងកុំឲ្យចេះតែជ្រួលច្របល់ទៅតាមគ្នាដែលការវង្វេងឬនៅនេះគេថាបានត្រាស់បានយល់ធម៌កំណត់គ្នាទៅស្រູ້ទៅអញ្ចឹងទៅណាហូតមកដល់សម័យបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែពពែពពូនគ្នានាំគ្នាទៅសុំសេចក្តីសុខអីគ្រប់បែបយ៉ាងហើយខ្ញុំកណាមើលមិនឃើញទោះបីជាខ្លួនឯងរៀនបានប៉ុណ្ណេះប៉ុន្តែខ្ញុំកណាមើលឲ្យឃើញថាជាសច្ចធម៌ឬក៏មើលឃើញថាជាការប្រព្រឹត្តទៅឲ្យត្រូវមែនខ្ញុំកណាមើលឃើញខ្ញុំឃើញតែងតែនៅតែខាងនេះជាប់រហូតលើនេះក៏ឃើញបែកពាក្យចេះពាក្យចាស់ចាស់ចាស់ចាស់ចាស់ចេញមកហើយក៏កាន់តែឃើញឲ្យច្បាស់កាន់តែមើលឃើញឲ្យច្បាស់អំពីទង្វើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងបើឃើញឲ្យច្បាស់ចឹងទេញាតិញោមសិក្សាពិចារណាថាពាក្យហ្នឹងជាពាក្យរបស់ ទុដងត្រាតាំងពីបុរាណមកមានទុដងគេប្រើពាក្យអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងម៉េចខ្ញុំគិតពិចារណាពាក្យនេះគឺរាជសព្ទដែលព្រះរាជាលោកបានប្រើដូចជាបកករណាប្របាទសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុលោកតែងតែប្រើចាចាចាកូនចៅចាចាចាដល់ពេលយើងឥឡូវនេះមកឡើងទុដងចេញប្រើចាដែរណាមួយទៅ នេះជាចំណុចដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំកណាដែលមិនមានជំនឿមិនមានទៅការជឿអីទៅជាមួយគ្នាអត់ទេមិននេះដោយសារតែវាប្រះចាអំពីសច្ចធម៌ប្រះចាអញ្ចឹងទៅខ្ញុំកណាមនេះតែងតែនៅតែគោរពដឹងគុណនឹងអនុមោទនាចំពោះបុណ្យដែលលោកគ្រូបុណ្យអនុមោទនាចំពោះបុណ្យកុសលរបស់ លោកគ្រូ ក៏ជាអនុមោទនាចំពោះបុណ្យកុសលរបស់លោកគុណនិងញាតិញោមដែលតែងតែចូលរួមបញ្ចេញនៅជាខមមិនជាមតិយោបល់ពាក់ព័ន្ធទៅក្នុងមេរៀនក្តីគឺតែងតែជ្រះថ្លាអនុមោទនាចំពោះបុណ្យកុសលរបស់ពួកគាត់ជានិច្ចគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាដោយមិនមាន ប្រកាន់អីថាអូគាត់ជាប្រសាហើយគាត់ក្មេងអីគាត់និយាយអញ្ចឹងអីឲ្យកើតមានការឆ្នាំងឆ្នាក់ឲ្យកើតមានទៅជាអ៊ីស្តាអីស្អីអត់មានទេគឺជ្រះថ្លារីករាយជាមួយពួកគាត់ជានិច្ចគ្រប់ពេលគ្រប់វេលានៅពេលដែលគាត់មានប្រសាសន៍ឡើងមកគឺតែងតែសប្បាយខ្លួនឯងសប្បាយអូគាត់បានជួយប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះគាត់និយាយមកនេះជាកូនសិស្សរបស់លោកគ្រូគាត់ហ៊ានបញ្ចេញយោបល់អីនិយាយមកលើក មកត្រឹមត្រូវណាក៏សบายរីករាយកាលពីម្សិលមិញដឹកគុណលើកឡើងមកកាលពីព្រឹកមិញរៀនព្រះថ្នាក់អង់គ្លេសនោះណាដឹកគុណលើកឡើងមកនោះក៏ជ្រះថ្លាជាមួយដឹកគុណម្សាអញ្ចឹងទៅជាមួយនឹងមីងសវីក៏ជ្រះថ្លាក៏អនុមោទនាសប្បាយជាមួយពួកគាត់នឹងឯងនេះគឺជាសច្ចធម៌ គឺជាសច្ចធម៌កែពោលមកហ្នឹងដោយមិនមានការប្រកាច់ប្រមូលអីណាណៃអត់ទេគឺខ្ញុំអត់ខ្ញុំណាអត់មានទេគឺហ៊ាននិយាយហ៊ានស្ដីហ៊ានថាដោយមិនមានការភ័យខ្លាចទេនៅពេលដែលបញ្ចូលឯញាតិញោមហ្នឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលបញ្ចូលតែងតែខ្លួនឯងគិតថាអូនេះជាសច្ចធម៌ តែបញ្ចូលឲ្យញាតិញោមឲ្យគាត់យល់អំពីរបៀបនៃការបំពេញបុណ្យកុសលអីផ្សេងៗហើយគាត់ត្រឡប់មកវិញអមកខ្លួនឯងលោកគ្រូតែងតែទូន្មានប្រៀនប្រដៅថាខ្លួនឯងសំខាន់សំខាន់លើខ្លួនឯងឲ្យមានហ្វ្រីខ្លួនឯងទាំងឲ្យខ្លួនឯងនឹងវាប្រព្រឹត្តទៅបាន
trong căn chui luôn này trong na con nực khơi nhở bị thay chui luôn này nó cứ tay tay phía diêm vừa màu chuyện đồ hồ từ chui luôn này lớn lắm chắp đam nực khơi trong nói mùi đại nhau na tay tay trong đi chơi cười nhở anh nát kia thì trong lên dây bẹp kia chân tay cầm tay tư nơi bị đệ tư như dây ấy chân tay khi đôi chị mình triệt lá nó còn nó khơi như nó mình cua đây lên cua thẳng triệt lá mình dây mà mát các bạn này mà chạm như vậy hãy miên sầm nang ban đáp kho bật sạch chặt kho trên viên lục cua khi mà nó khơi như ấy mệt triệt lá mình cua đấy sầm khán có tập lọc hoặc sầm ban ở cua này cua này cua này chân tay bọn tay về nơi mình sóc về anh đặt à chắc anh đặt cái nương về đây là khơi nhẹ đại quạt ở miền cái đây chèn khla vô mưa từ cay bị vô bị chơi bị vô quạt slow bộ tay đây bằng pin bôn của sol chỉ tới nó khơi từ dây quạt quạt của chèn khla số ba chỉ tới nó là trong ngôn là chèn khla để dây bị vô của quạt này chèn khla khla nó cả bị vô của quạt đâm về bàn vô tua bay chỉ trong cái nắp bàn từ tua trong này đăng pi lục ru đại cụ bận vô mà bận tích bận tôi miên luôn ai ban tôi tôi hai cô tại bây giờ tôi chạy nè đại quật miên sự thi miên sự thi không tại quật toàn vô hay quật men chi một đục đại miên nè chẳng tới nương về đại dây mà quật snap ban hay quật ri ri chia ra nó không bận nó không ca để bận vô rồi bà không có nào chẳng tới chắc là đi đi trong ca chui gọt như chẳng nhưng mà ngày nay chúng ta bạn châu rùm bên đây chúng ta xong anh mua tân y nâng xong cổ cả đăng quân chung bố bọn anh chân ra để bàn nó mọi châu màu riêng thầy ở quân chung bố này mình tự quý để tay tệp nhà nơi ai cả xa thua thầy ở quân chung bố lục trù đại tài đại hạt phương riêng mà group bị group li khi mà nào xong group lại nó còn đang chơi chơi để được away mà priệp tâm cùng bàn thì là group nào trong mà này ở còn đang khăng mình tên là khi mà nào bàn sát còn là bộ phận hỗ trợ cho room trên địa bàn của chị chị là còn là anh em một tên là còn chúng ta phun thuốc cứ xịt đầy đó bốn phần sáu cái này chỉ là thằng nào mà tình đi không có nào bị chẹp bị ca chui khuôn ai chui khuôn ai tích cái này những động chạm gần để gần để bắt gặp để chia tiền về khá nhiều ở chế bạc cái này những ca mà đôi khi có nào tham gia rồi thằng này chẳng không có nào chế bạc cái này những này và không có nào mình chế bạc ruột thằng nào ruột thằng nào về sự khăn bẩm phật về chuộc năng thân nạn năng cho được cha khởi sát ai mình miên chừng này đăng sma khen y mình miên ca do đôi khen y tế chừng nghe chừng ngang chừng nhẹ chừng nhai đó là dương mà phần điền tới dương mình bàn chuôi khuôn ai cứ vì thầy chật thằng khăn ông ở chế bát loa tháp và bật tới chỉ có sao chả có sao tới bị nghĩa cho đó có sao là đó tại chỗ đó ạ có sao đó chúa ta vừa phai chuột ai bắt ai vừa đại này phai chuột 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 ai phai chuột ai cái lại nhân thiên chẳng qua không còn ai chẳng tu bậc kiến thật tên gì prap kê cõi vị kê mình sẽ đáp cõi kê tự tập cam cõi kê tự chăng cõi kê to cõi kê chê cõi kê điền máu ta vị thầy chất ở bao lục cha và bậc tự chỉ có sao rước ạ có sao ba vị thầy chất ở bao đồng với cha của Phật tử chịu của sáu chuôi khuôn ai bàn hai thì vẫn tiệt theo chuôi khuôn ai bàn hai nhau chơi tiệt theo còn ta đó là về cái pratikam mau cái mình chia thà la cái mình chưa cái đi cái tham ái cho chết nếu đồng với cha cả thì ác của sáu cả toàn chuôi khuôn ai bàn tê bằng rừng khuôn ai tiệt còn là áp miên lư cái tha ắt miên prăng ắt thơ mình che thơ thơ mình khăn thơ ắt miên này ắt tệ tông rừng lòng tệ tiền mơ bị thay chất khuôn ai dạng bất bạc cót thà khăn rư mình khăn tơ rư mình tơ cho rư mình vùng vệnh chết ở ban bạc cót và chia dạng chấp bác lo
Khi pro mình nghe những squat của anh thì này hai cái này nhé, đang còn lại là chuối của anh, chuối của anh, chuối của anh, cái này nhân cái này nó chả chứ ba cần được làm hết chứ, cái này nhân chuối của anh chấm ba này chế tu tư dương lưu chân mà ok chế kênh cho dùng xúc xìa tàu lưu bị bày mặt mà luôn mình đăng chế xây phòng rằng ruột nè xây nè chế cho chú bạc nè tự đó bạc kê bạc để xe kê ấy đung mà cái chê mà cái điên mà chú bột lọc mà bếp spec luôn anh thằng khả nông hay nè có thể chui luôn anh bà nó nào lại thế mấy chú nó có lại nhé không có là xa lực ở xa tụi kênh có lại nhằng có là nhóm có là Atama nhóm có là chui luôn anh bà thì không có là và nè tu của kê này ta không còn đang bằng điên mà mau lên nhân mạch kê đi ra bắt nhân mạch xe gần mạch đây vì thầy chất khẳng khả nông cứ cổ xa sập và nè chui của này là nè nhôm lúc mà cha mình tự tu vô kê thầy vì khăn vì mấy nhôm tặng áo năng án thì mỗi khăn tạo tí pí tha khiêm còn là tham mà nó người của vùng riêng ấy mà khăn chỉ lọt tao trôn ấy chứ mình phàm nè chứ thôi ấy chứ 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 ai tha cái con này mình phạt thế con là chuộc chăng này chuộc rương thai chăng này bà dương chui khuôn ai mình bán cho cả đã có sợ bạc thai á có sao thai kê mình sẽ đạp dương kê mình tam dương kê phải chăng bằng dương kê mình o khuôn dương kê mơ nghe dương có sao bà ta nếu chúng ta mà toàn chui khuôn ai bán tê anh chẳng dân tôi stúc chui nhận là tê dân mách bà khuôn ai dân chui mình bán tê chui kê dân mách nhận tê chui kê biết thật tê chui nhân chùm nuôi cứ ca chui cứ ca ao kê cứ ao xì cả đây chứ bà khuôn ai ạ mẹ đây ao kê phó mà thật ao dân nhé rường xung khăn này hay sang cung khăm ai dân chẳng ca phết với tôi chỉ ca bảo prah này tự vinh chẳng bao khem còn na tham ma bị đam ấy xong còn ma tô lư san thì chia lư sao vẫn nè lư còn phê nhảy chỉ chê cái này chỉ sao là át ta hơi cần đặc hơi nhá mà miền này tha khăm yên tật tê chân tên dây ở tật lư yo ta chỉ cần bấm play mê điện bấm bút bấm play nhận đăng luôn thế có khuyên ai phá năng tha ai tới lưới yo cho cái deal tha bấm bút tha tha na bấm bút tha tha trong đôi nữa à bạc cách môi đây đồ mà cha lực làm mình sẽ tự đồng sẽ cái nó à nó có cho bấm play mê điện bấm bút đấy có là cho bấm play này thế hay cái thao này cái bấm mạng mơ nghe bộ đây mình chưa nó bấm mạng nó mà cái này mê điện trong ạ miền lạc ở đại vật chia xa ấy tích đấy hạt tự tê chân bộ án này vật phục lô của án này mơ nghe thì nhé hay kèm vấn á xìa nhiều mà nè nên nó còn xìa đá ở cái đằng cái nhé cái mơ nghe mơ thạo cái mình tặng ban bộ ban riêng nó cái đơn chê đơn phương xoang chiên cái bổng khlai luôn ai bổng quê như con lộng mà chả hay nhầm còn nè con là dễ tầm mắt thằng đam tầm bông mắt không còn nè oh anh sport mà bên em mới tích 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 mới tầm tích tích tầm vào bên nhau không có nè khởi bát tầm tích tích tầm nhá là đôi giờ vậy là không còn nè thà nhá không nè mình tập hay cho khai tí cái này tí át miên là nhẹ nhẹ tí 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 không còn nè tôi tự vinh phải chép bị phép là ngon khao bỏ phụ này ai rồi khăn nhiên ông tê hú kì chê phải cho kì điên đôi chế lục anh tết nông cọt và mang ngay sức mục bảo kê lỡ khinh mà sâu mà lại với đồng bài sạch đà mà với nhé với mình thay đôi chắc khăn điên nông với mình thay đôi chắc khăn điên nông nhưng chưa bác khi ông còn nà với nhẹ xa chả lỡ thầm à với bác nà thầm à khi ông còn nà với tôi chỉ lụ mọt anh chống tôi to và sẽ chống không còn nà to và thế hát mình rừng khai mình khai chứ không còn nà mình chụm này phê thế ta bây giờ sẽ bảo mình đào thân ảo nóng bây giờ lên cá nó thì nhát thì chạy thế còn nó tha nó tha sầm rạp nhôm để mình toàn lùng luôn tới thế
hay phụ đại về lông khuôn tao hai nó ăn cho lụ mọt rồi thế nên sẽ đạp bài cho bác nó dễ nên dễ nè đại bình toàn thẻ luôn vùng quê từ tay lư tới thì cha rồi nào bắn tao à phụ đại về tao ngốc non hai con tao thấy về mình tao không cho chân nó mới về chê phải trao dương mà vinh đưa dương là ngôn thao ô, cái chân nan chê chân nan cho ôi biết hai chân nan nó lúc tao miên ấy về lơ cái ban kia tao chân nan cát chú hà nội tao rồi say chấm nè đang về điện Phật mà mắt miên thẳng mà mắt miên thẳng sẽ trọc xâm bạc ui sẽ cất tì vô cất tì vô miên sọc và rõ nè prai nè mình nè mà lang xa xa mà mắt nữa mắt miên sọc phiêl sọc nè đã xa xa nè đã còn trọc phiêl thẳng á nè khá mình đang thật luôn anh phía cho bằng hai một ở đang thật phía đó nè thật nè đặc nôm là ngôn là ngất ấy mà chùm nôn của cô còn đấy bằng hai luôn anh thật chữ phía chứ à sắp bỏ ra vì đá mình còn trót cái mình sợ đắng ấy bên tay nè phải nè sắp bỏ ra phật các cái mình chỉ lộ mọi rồi phong thì mình thấy bản thả vì dân trong sống cung ấy được nhưng còn là thầm ấy chết tất cả rồi nay chẳng phù nhôm nhiệt đây mình toàn lùng khuôn ấy nhìn nó xem rạp nhôm mình đấy thế xem rạp cho ba mình tự ô tiền phụ viên ông ấy mà tới từ từ như cho mới ban và màn ngày lợi lộ mà cha ôn được làng mấy bà kia xa cha cha xây nè anh nhớ về phần lòng hay à rò ngày đi nè phụ à phô rồi miên nó về ban trình đây về ban trả hai ban về phần nè non vì lôi YouTube lôi ấy về nó bay về trong cái chỗ rồi ta thấy cho người ta thọt về mà vẽ bàn tính nha bàn xì cục như thằng à rồi ai bay ai ơi vực với bên nhau ủ tia ho pe nắng á ba sạch trâu về trời ca phân là lỡ về chỗ lại riêng chỗ ấy cái mình tự ban cái mình tự do đây ấy đội môn đây phân là kỳ thả và nó là ngôn giang giang lấy kinh nghe chẳng dọa ba nó vì thế lại là ngôn nó kia đăng á bỏ ra tê về đời vì prong của mát prong mơ nghe rõ sập cho nằm ở việc việc ban trong cái sập bài chất về bậc cách bậc cân ngọc á việc bậc chạy khơi bị khiếp là ngôn khlao nó về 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 tràn á hay cái chơi vô bật ca nó cái chơi thơ ơi đến cái trong cái bộ bộ tham tiệt đôi thay đôi ấy mà có rụp về mà chưa lại ai chưa khnì vẫn về mà thôi chẳng thể ấy đậm vậy mà plan đậm vậy bảo hay vì thi xa về nó bị thơ sủng công khmer nó cũng hiện đô tịch nơi chơi rập sập cho năm mà hay đang về sửa mai lung về môn sửa mai lung về nhưng mà nó bị thơ tại được biết ra ngay được hiện đô tịch nơi chơi chẳng ở đây ra ngay nó bị tốc áo ấy thì về nắp đấy bởi vì chẳng vô tầng ơn của bạn đấy hay vì mình bắt thì vô rồi biết mà chắc băng mà ấy à na khơi nhé vì thơ tình chắc vô tịch nên rương bất ấy kỳ tha ấy kỳ luôn kỳ kỳ xoài tha vì mình đang bắt đây không ai nè đã xa chùm nưa đấy à nhô môi nó kỳ tha trâu vào kia đấy tha à vì bắt đây xa chùm nưa tới bên mình nấu được cana bị chùm nưa chứ bị lồng ngôn đó lồng ngôn tao bị rồi ca pia luôn bán đấy kỳ vô bán đấy nhôm nó dây trâu mà mặt đây và nhôm nó cũng không để chạy đang ấy đang bên à còn tí thì mình phơi đòn mà long bay ui cái xe cái cầm chưa cầm bò mặt ha bơm bơm bầm khai khai xe nhôm chơi thật khai à vậy đang ở nhôm lúc mà cha từ lọc hàng rồi mình chặt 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 phải thao bị chặt không mọi chân không mọi chỗ à không mọi trong cái tôi bị chặt đã chặt không mọi chặt à cọ ấy à khăm mọi nha sa ha với nó chứ à khăm mọi khăn ông luôn nhôm từ lục hệ khăm mọi từ tô sắc khăm mọi từ mô hạ này tiết à bay sai đấy ha để bay sai để nhôm trơ khai để nhôm trơ cầm chắc để nhôm trơ cà pê nè bay sai nhé hay à nóng bay bay sai nó à nóng cụ à nóng no mà mê bay sai bay cường này càng đẹp phò phò láng chỗ bà nhôm chưa có sao mà nhôm trơ khai ấy cụ à bay sai từ mô hạ bay sai từ lục hệ bay sai từ tổ sản đó nhé nghe rường này ôi từ lọc từ lần từ lần từ lần từ lọc thì ở đây mà mấy động cha động lượng là hai cái chuyện tu tập kiến thì tới ta
lại hai thon đằng hai tiền ban khi em còn là tham ăn đấy ăn là mồi từ đây chỉ mồi nhôm giờ đang khăng nát đồng này giúp mình còn lợ phạm nhôm chi phạm nhôm cả rồi na giúp mình ấy tha bọn nhôm chăn chăn na bọn cua cua na nhôm ơi mình vùng quê mình lập cái đường ấy chứ chứ hôm ấy đang bậy mà đang dạng na với nhân đàn màu đấy nhôm chi nó một cái đó có thể bạn một câu hỏi mình trong ở chỗ rút với mình thọt với bức khơi với mình ở cái bài về à pia lô khao đó từ từ mấy thế sẽ rộp mà vinh con này à nó mô tình hiện tiền nếch chui khuôn ai tiền chui khuôn ai nhưng chẳng là lỡ bà lộ mà cha mình bà cọt chui khuôn ai bán á cho chê của anh ông chê mà tụi ông cha cho lao tao tôn tụi kia chắc khát ạ cả sao pin luôn cầm play luôn ai bạn con na còn lại nhắc đây không còn là tại chuỗi của này chuỗi của này còn ạ nó một tuần này họp tuần anh chơi nhôm nhôm tham mây nhớ anh chơi nhôm nè kêu mong mới nè kêu an kêu hai mấy cái giờ đang xong và sạc thì bay mặt mà bạn đấy nhôm nè kêu an mình nhé tầm nào ai lục kêu nè kêu mình tầm lại nhớ không nè kêu mình tầm lại nhớ nó tầm mau chỉ chân trái chứ nè kêu bằng tập bài thì là thà tê sẽ đặt bàn tê chôn chặt tê được cái prong rất chào mong na pe na được cái chết thì chỉ là tâu bàn tự giao thông ca ruột nơi phải chạm ngay mỗi lúc kru nẹ kru khôn chào krom kru xa chết thật sốc chết thật châm ran tới dòng mạch rồi dòng mạch chơi nhìn xa tùm nàng ở nhóm chi nẹ kru an mình nhé nhóm nẹ kru mình nhé nhìn xa mà yên khmer ai an bờ ruh yang nang ai tâm nang ai nẹ kru mật tâm lan nẹ băng tà bài đó ai tâm nang ai lục kru nẹ kru khăn thân nẹ nang tăng áo mà ai sẽ lục kru nẹ kru chả nè lục kru phong kim lục kru chua phưa nè nang sẽ lục kru à lục kru sợ phê lục kru sợ phát ai nang sẽ kru phong riêng nè sẽ nang ang riêng áo bro mà lục kru sợ mất ai còn lọc bù hay mình kru phong riêng nè à chơi mà chúng ta sẽ bị bay mặt mà mơ mà mình rồi bị chọc thì bỏ đi chạy thì bỏ mối nóng bị rừng rụp ấy rồi tôi cắt tôi to rụp rồi có thay rụp rồi mạch rồi có thơ rụp nóng mạch nên sẽ tôi rừng chỉ vật chăm thường ngày để mơ chơi và đã bà mẹ chứ lươm lướt tên là bà đây nó nhôm nhôm nợ kru an mấy nhé tên là bà đấy mặt to chứ an hãy trình tập bạn đấy nó ta xem tập của mỗi ông mình xem của buồn nó xem phần luật tập bạn cái đó tên là sao là chất lưu thì dùng nói và sự đối chữ đúc là đến như cái đấy xong nó lại mang mà trong đời cả cả mọi thứ dùng nói thì cái đó em chụm lên xem đằng sau anh thích chơi sợi sao vậy sao là miên là từ đây sau mà nó là ban là sắc xa này bạn cả bạn trai ti và mối đi ban là chọc này một vẻ hay hay là ban tập tường này hôm nay đang tra anh bàn tay khoảng tha cá bò dài bò phần á nó mềm mềm cũng tật mình toàn ban là detail để nhận mình thì có phòng chẳng nên được sẵn tê và nó cần ná chi yếm đọc phải được bắt tê hay là phải giác hay phải được bắt cô cần ná mình tha cho ra tôi tiếp tích đi vậy là cần ná ai cũng phơ ai cũng phải được bắt mát thì cần ná mình ở rộng cần ná mình phải được bắt được là chẳng mất cái cáp thêm thêm để đọc to thêm thêm hay cần ná có xong mà nó mô tầm yên này thì lại là bọc người mà chắc lên được sẵn đấy thì đúng thầy còn mà chắc thì đúng rồi thế này rồi triệt
miền thế đại đặc ca phong chia ra mà nạp chay rồi về đại ác sa cả lai tay để nực hơi nơi thế đại đặc ca và phong có rồng ngọc nơi tổ sạc mô hạn vinh tới chia ra mà nạp chay nước lăng những tên thành lập cả làng hay cả nà có nên phải tệ không mà tệ này tha cả nà phải tệ nó cứ tha mình ban luôn luôn tới thì mua nên ác sa là phim phim là không tên tập bài giảng tại cả nhà tại hay có o quân đăng quân nhà bên chi để chia nhà bên quân tivi bàn chui nhom cầm ao lịch lùng tới nông học ao vị chia cả nhà nông ao chia thì tiền như đồng lẻ tới cái thời đại của ta và phần cha như đại ca mình lô phẹ tô xạ mô hạ mấy chú chia sật trái sầm khăn na lắng na phải điền cua sập sao ở ngay riêng và trang tục tư của mọi việc cao lập miên lai của chú này hay nâng tình cua nẹ đỏ tây đài chiếc ạch tư phô đòi của phòng ở miền phải chia sầm cung cua xa sầm cung chiếc tại dương miên là nâng cao lắng tư viên vật vô ở bên Israel cho người Palestine này. Mẹ ta phơi hắn xa tôi sẵn cả lãnh vừa theo dưỡng miên thằng ơ lọt xa lập nê thằng tiêu ập miên mình sẽ thoa nó luôn cái nó sạc xa nên ập miên cao rung được ơ tôi chưa xin lập nê ập miên ta bằng này hay bài mà sọc mai vậy cái nào thật kê khơi để khởi đại được cao vào phòng dưới những cư ập chọt cư miên tài nẹ tài mau bấm flan ở bên nhà mau bấm chấm ráo này mình tích đấy người vào đi viên bấm flan tập tên nó ngay miên mong vào ngay tập đại khơi ra miên nhà nam mau chấm ráo đây chui bị tên chia đây ở sơn sơn ấy bị chia chun này miên phần lư ấy bị chia chun luôn quạt chân hai ạ à, bị chia ấy tư ấy đưa cho rôm cô oh, mà tập nào tới rôm cô mình đang là thơ mạch chui quận mạch chui bàn tiền nên là tập thiệt tiền nhưng mà cả na bây giờ tập thiệt chui được cứ ở vậy đây cả na không qua phải chui cứ quên ai sân ao bia peace để không nói luôn sân bàn cả na ai cũng chui việc mất ai đại cả na phải chui nhẹ đại ba mình chui được bán cho cả na phần lấy tên nhẹ đại ai chui bán thì cả na chui tới miền ta phần năng hay là dân chui bán miền ta phải tha tới và tha chui bán miền ta cả là ma miền ta chúng tôi phục quạt chúng ta bày ở phục quạt bán score bán năng cầm ao ip đại miền rồi những cô kia bao những ta bán chu cho khát với khát cả khát pe rồi lia mình nè quát sực đây sọc chẳng rốt rô ta rô sực hay sang hẹp ở cả tục ở miền tục ấy đấy chơi cả sông thì cái đây sọc vì nên vì đâu ấy chơi rút tay ở đặc hơn ha ô nè đi cầm ráo này cái sông thì cái đây sọc ô cô đi một cô luôn còn bị cha đi còn thật đi rút tay sông tập môn sông thì cái đây sọc và tay ắt đăng hà tầng với luôn ấy những sang hết ấy cả tục sọc đăng hơi cả na có như ta sẽ cái đây tầng về cho phân đây cả nhà xong ở bắc côn cả bằng viên on có ngày đi ở cả nhà ba mình miền chợ nghĩa rê trai thì thò bắc phật chợ luôn mình sẽ chợ thò mình con chợ bây giờ plan cái gọi là việc ai đứng tới thang mục chợ luôn cả nhà xong ở bắc côn mình sẽ về tại nhà nhà chị ai cũng xa rơi rơi người mình xong ăn một tuần địa bon phù lục chợ ru tại chia riêng và cao nơi center làm bài chia bật giao đó nhận đại mình được bạn say chúng ta cho riêng chúng tôi những tụ riêng các bạn vui chúng ta học chia tục sọc nên cả nhà xong ở học bài phần không được chả chắc cho nhau mà là một tuần này nè là ta cho luôn được bao nhiêu giang mà giang mà nè ruột và mà già và nhỏ nó một tên liên nhau miền này thì
nhóm nè pro và miền là tập thiệt ấy mà chơi nó bên bà sang mặt mới bà chân chứ cả cả đấy mặn mặt toàn chứ tập thiệt ai hào tốt rất cần là rất bạch thì đó hào tốt cần là ngại à con mình ấy thế mình có không ấy thế bà mà rồi mà miền nhóm nè tham mây mình tiếp bà miền đấy bà miền hào nhóm chắc mà đó nhóm tham mây miền à phong kim chụp bên lên từng áp lực rồi nè à bây giờ nhóm chắc hay là nằm khách chắc Na xong Namaskar bọn ông chạc kro nhóm cha đây đây thăm mày Namaskar mà Kana chỉ thamay được rập ấy lực thi tràn mùi rập ấy Kana tràn lực là thi nhóm mùi chỉ em chạc kro Kana tâm sắc xa ban mà đo năng cốt Kana Rạp bị thom Kana đai ban sắc xa em chạc kro lực thi mùi vậy à Kana chơi Kana xong Namaskar bọn ông chạc kro Namaskar bọn ông kro bọn ông chìm riêng xua mật tật thoa tặng ọc nìa chim riệp xua bom thiên yeah. Nhưng cả nhà miền ấy tê cả nhà ở sân khai pi ru đài ấy thế ở em đây thế tham cắt và ta bài cho riêng rõ chuyện này thế tham chọn thì chế nó được vật toàn luôn nó bị ban bị giao dạng mai ấy thay ra xa rụp chế rụp ấy nó rụp bị dạng mai chia sẻ dạng mai đôi là cả nạn đôi lộng một cha phụ ôn lộng riêng rõ anh chị chân chia phải giao chia sẻ chia tu tự anh chị thì vấn đề của bài cho riêng biệt tất cả rụp này rụp nó anh bài chế chơi nè nó chơi nó thổi chơi cứ ruột chơi nó cứ chơi dừng để xăm thị máu cứ dừng cam mà chỉ ruột nó dừng riệp máu hai o hành mình dừng hay riệp thế còn dừng riệp với mấy cam nó nè riệp thì dừng riệp là cam mà chỉ ruột nó dừng chỉ riệp riệp ba cứ ở nè ba riệp cái nè mấy cam mà chân chỉ ruột coi nó cứ chỉ do nè nó riệp riệp dừng máu cai dừng mấy chân là xa dừng mấy rồi ba nó bị nè trơi dừng mấy đây dừng mấy nè cái lại hai nè ruột dừng nó ruột năng pel lạnh dương đa dương mình cua lẹ tê à rụp dân dương mình trâu lẹ tê dương trâu đã xa vì lẹ năng cứ lẹ cái lẹ lẹ ấy sao mong nó không chặt dương ấy đôi chia sập hiệu vẹn nó không khôn dương năng tổ chụp tộc chụp sọc có vì mình men chia chia dương chỉ nè cầm nọt đai cứ chia tộc bê tình nia đại cát lan còn tại tại dương lực đăng tha via chia sập hiệu vẹn về tình yêu tại bình nó ai nâng via mình men mình miền sạch mình miền bậc quân mình miền tua khổ nên chắc cầu nóng nắng cứ via chia bậc bậc tàu đó em mà thoa nâng ru bậc thoa Atma cắt bà ta nhôm tích nhôm at ban kêu riêng về là xe này at ban chỗ này ở đây mình chắc cầu cả là nhà ban chỗ chẳng riêng này cả hạn nhà yên tâm là mình chắc Atma cắt bà sang tích mốt là Atma về là xe là Atma về bị cách cả lại nhân mình bắt trâm tại đăng tê mình bắt tha tự ô trâm tại chết trâm tại chỗ tê ca bất à về đã bị phăng sanh tam cách rồi ba về ở thì họ thả chắc sẽ nạ cách thân dễ bị nhôm về được siêu ngày muốn nó còn do lực tích chẳng ai bà thì giác còn đang phải sự hiểu về được còn còn lịch làm mà chẳng mang dễ dàng phước ra còn lại những ô thì họ dễ bị rừng cách rồi bỏ chết cách để thôi chết bàn mùi chết để thôi chết bàn chết để thôi cách bàn pi chết để thôi cách bàn bảy chết để thôi cách bàn bốn chết để thôi cách bàn pram hay là thân ô thì họ mùi thả chắc sẽ nạ kịch chắc khổ bình yên rụp lò rụp mơ khang chắc sẽ nạ kịch nhá cứ chắc khổ bình yên tỷ đuông chỉ nạ thừa kịch nặng ấy chắc khổ bình yên tỷ đuông năng dạng cho ba loa tiết rụp mình lò ác à, có sao vì ba chắc khổ bình yên nạ mờ rụp lò rụp sát có sao vì ba chắc khổ bình yên nạ mờ ấy chắc khổ bình yên năng ai tiết sao kịch thơ tự tốt sẽ nạ kịch nặng con ta là na nè thà ấy mình không cua khơi mơ rụp nè mơ rụp nó mình mến chạy khổ bình nhiên luôn ai nhưng nè bạn để sai con ông rương nông mơ mình mơ trâm tại mơ trâm tại ạc gì thế à na đã tha trâm tại mơ trâm tại mình mơ bà sân chỉ ạc có sao nó à tua chất là thơ chỉ quan là cách nó tết đời mà tơ toa nó chạy khổ bình nhiên nó thà rụp nè mình lọ rụp nó lọ cá bất ạc kì nè thơ ca kê khuôn cái nó kê mình toa mình tơ ấy tại sao à na nè mà tơ toa cứ ạ và sao chủ quán tô sắc ấy mô hạ cái đây chẳng á cana về mô hạ với mô bị chuộng nâng rụp nắng
Cả na tô sạ với mò bị tơ thằng rụp nắng hay là nè thưa cho bị tơ cứ mồ hạ về cùng về luôn kê nè mơ nắng kê mình tơ kê mình cho bây chẳng à nè ai mình thưa cái cha nắng thưa cái cha xế nhé đại khuôn ai mình thưa cái cha nắng ban thì mà bàn hạt lại đi con ta ba có sao chỉ hoàn cả máu có sao chỉ hoàn cả máu cái rụp phăng sân và kê hai cái ở tơ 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 tê miền này thà khuôn ai mình thưa cha cha sẽ nè cái tê khuôn ai thưa chỉ hoàn là cái chẳng có sao cái ở tơ ta ô rụp này cái chế rụp nó hình chớ này hai bậc cận địa sầm đây để nhôm lực lăng hạ trầm tay chỉ rụp trầm tay chỉ sầm lấy vì thật trầm tay đang lúc nào tại cổ sao này bị process tới ba cổ sao nó bị thật trầm tay cái từ mình từ lúc này trong rừng nông tệ con tay bà ác cổ sao mà hay nhôm trầm tay đặt cho ngoài tiếp có bị trầm tay đây nè anh ấy tham ăn bị vô thay bún mang về rồi xem bị kịch rồi bao chết năng vàng còn lại những lìa lớn mình bàn về không thể nào để tới việc cùng tại đào thế nó bị về cho chúng ta bị chạy còn lại nhắn ca na bị nhôm vô còn lại nhắn nhôm lên sâu trầm tại hai sâu có sâu tư chúng ta à ca sâu bao nhôm đang à ca và bật tư khăn khăn ông cứ bật cọt bị chia phát sinh bao nhôm mình vô còn lại nhắn sẽ ba lo mình vô sẽ phê về năng thế à bị tại trầm tại năng ban tại bị khát trầm tại tất cả à khăn khăn ông bị trầm tại chỉ mùi dỗ mẹ nghe bị trầm tại chưa sầm lên vì ắt trầm tay chỉ ru vì ắt trầm tay chỉ khăn vì ắt trầm tay chỉ ru ấy ắt thế ắt trầm tay thế bắt tay bao có sai nó về process má bạch tha trầm tay có về trầm tay đã nên đi đường kịch là bao chặt chẳng chôm chơi cho tao thì giờ bạn thầm mày chẳng nhôm riêng ra đi về giáo khuôn nhôm năng thằng trai bị nhôm sắc xa năng má nhôm bạn ấy bạn chẳng cho cana nâng rú cai chết xe rú toàn khuôn nhộm cana cai bị ban sắc xa đại ban sắc xa pim cha kru đại ban bà riên máu cứ cana ban vô đằng hà rụng nâng vía cứ chia tay sập hiệp vẹ cứ chia sập hiệp vẹ đại xóm cung làng tay mình mẹn chia ấy nê tê chặt chỉ nẹ đằng tay cái nào sau đó dễ dễ cái nào click em chắc cái luôn trong cho hợp cùng tích à, nhôm nhôm hay cùng hôn và hai cái quan toàn vô thì ở vậy đây cùng chắc cầu cho hội viên được bảo vệ thì chỉ ca sáng kết bọc nhôm tới cùng chia sẻ không nhôm hạ bây giờ chỉ riêng rõ tạm miệt cái ca ở vậy đây trong bị chạy chỉ vật bị chạm thay bọc nhôm tới cầu bị ca chỗ riêng sắc xa cho mỗi con chạc rù máu về bất tàu giả mấy không chỉ bị chạm thay năng vô khơi thả mấy mình bên tâm từ rút cái ca sắc xa của lò màu nó để ban bị cho ai khác thì ca vô mình bên chỉ ca đi pro tê chẳng bằng chỉ nhóm hạ bây giờ thì sao là mới thành lúc hai tuần toàn bàn vô một tí cũng nó ở với cái cùng chặt rù tròn ở lệ về vô ca sắc xa ní trong việc chạy thác rau bị cho riêng cho mỗi con chạc rù màu tăng bị bỏ được chạy tìm mùi rồi hô bỏ vào chạy tìm của mùi năng chỉ ca vô chỉ room để like cái đấy cứ vô chẳng mấy không chỉ biết chẳng ai được xem được like chẳng mấy mà bên đi prop tam việt ta rồi đi prop tam ăn tập bò đấy thì vậy để dùng lực máu nó hấp đi được việt prop máu được phải đâu nông đường năng chẳng bằng hà nhưng khi ông nói chuyện chỉ ca kết bọc khi tiếp hai chỉ dùng toàn bàn vô nào vậy để cùng chặt cùng bàn được là thì chẳng dùng chỉ em sẽ đáp thầy ở bàn vô lấy chăm chú luôn mà sát thực sống ở phần trăm được cần chú luôn mà sát thực bạn cũng chân nhóm chơi và ta rồi thì lúc rù lúc còn miền ta xa mà vô thì từ cái đây để thơm à chẳng bàn nó đôi còn lực làm nóng chong ở vậy để thơm à chẳng chỉ chết đôi nhóm nhóm sụp hạt còn lượng chong mà thơm à chẳng chỉ chết luôn nhóm toàn nè rồi thì sắp xa rồi mà bữa ban chẳng mấy việc ban tóc tua dân mấy chỉ vứt bởi trăm ngay đi bởi dân mấy chạy dân mấy tư nóng việc chua bộ bộ xạ chua bánh hà nóng việc bởi tư chức của sao chụp văn ạ của sao chụp văn rồi viên rút rồi viên niêm nóng việc bảo xe dân mấy nhờ bởi đất mà chồng tìm điệp bởi sao nhóm nóng nhóm lực ảnh chạy xa đây để nhóm qua trừ để nhóm bạc tục ban để nhóm ấy bàn nếp mà chồng thì chạy được nè vậy để nhóm lực lao nóng là đang hai nhóm riêng bọc tờ biết bởi điên bị cha nóng hư riêng bọc biết tờ ca hô hai chăm mà hết
xong qua ta luôn che thò hai ta nông mình tê mình thế nè mình trời ca chọn trời ca bị lo hai con ta mình là nông ta bây giờ mình chọn cục còn tê nè à vậy đại bật bật phát đội nhôm bật được láo nè bầm nong à thmá đội nhôm sập bật bật được láo chẳng nít chi à vậy đại thmá tục ở ca chu nó mà bằng hai đường bật chăng chăng chơi bật to ba miền mặt hiện cái nắp bên đại ban sạch xa hơi đôi chia chuột sập phía vẹt đây luôn anh đôi tham đôi chia thằng rư môi có biệt mạch hay luôn anh đăng tháng mình mẹ chia luôn dương nè sau chẳng em chắc rú cả nà mình sau chê mình sau dôl ban của má nên chắc rú cả nà nông bị thấy chật cả nà à, nông ta mình toàn dôl mình sao vô thế bà mình sao vô lắm mình nói thầy nhôm mình toàn squat luôn nhôm tê và năng tê mà thầy vô mình vô lại nhôm mình tạ à vậy để nhôm sắc xa rồi thằng ấy nó nhôm mình toàn sừng cọt mình được này đang nghe nhôm nó này tham đa vấn ấy thế mình toàn bán hại thế nhôm chia gì mà đạp và tạo tự tiệt và để bạn tự tiệt tới mình chia đường ấy thế à phần ta à vậy chỉ cả chăm và nhôm nó lo ha chỉ cả bạn để giặt ấy anh cá bình nhôm bật thay mà chết cứ ba bạn để bạn ca sung ác nó quát ca và bật bao nhiêu mọi bàn chất ra là một cái gì phân đăng thế về đây nhóm prang riêng rõp à về đây nhóm prang riêng rõp năng hay năng à về đây bị ca bật thằng khăn ông vì mình miễn là chẳng việc về khó khăn hai vì tôi khó khăn hai mình ai thế thma bạch to ba thma thế mình là thma tha mình đăng tha dạng na dạng na dạng na thế chẳng hãy bàn là thma cạt và xa cạt ấy nó khăn ông này thành chăng nó này thả tham ăn đăng hai tha dùng dạng na đó chẳng ăn nằm mô tình nhé và là nhôm phải thay mà chết tha áo ấy vì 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 à vây để nhôm miên phải xác hay à vây ở thằng khăn ông nó ở vì sọ khăn này tôi tự vĩnh và xanh mà nhôm ăn chết phải giá đất vẫn là vây để nhôm cho chết vì ca bất thằng khăn ông máu anh nó là o chiếng ở vây để nhôm riêng đọc tam sam sapo tự tiệt nghe tham ăn đăng tiết đăng tha nhôm khăn ông nó và nhôm và bàn nà vẫn tâm bằng nhóm riêng rõ tam sập hấu tam ai cả xa thầm ạ đang thay nhóm miền đặc hàng khả nông hàng cả thế hàng khả nông toàn bàn chắc là bây giờ sẵn còn muốn chụt nhóm ở bàn bây giờ nhóm đô tịch nịch riêng thà riêng mà mắt ra ở bàn mà mắt nế là bây giờ thầm ạ dưỡng nế chứ bầm nón á nế chơi cho tỏ hay bà mình miền thế thà ôm chế được rõ thế tỏ đây cả nhà bọn cả nhà xong lại nó con chụp bụng chạc rù ai cả nhà ban dồn đem chạc rù ban bà riêng cứ cả nhà dồn tam đại cả nhà đem chạc rù bà riêng nâng cứ cả nhà dồn ban chạc rù chạc rù ai có cả nhà nông vị thay chất bọ cả nhà cứ cài prai chất chạc rù chương môn mình đổi môn nè chẳng á ai nó nông ca đôi tha nông ca đại sắc xa rõ ngày nâng cứ cả nhà ban chạy cho ba chiên môn tại cả nhà về mình sâu chơi riệp rọt chẳng ngâm chả cả rũ ai tay không ai tay nà không không mình được ta mà chỉ biết cầm prang cầm mình ấy tay chỉ ca pháp hát tay cầm thầy cầm khai thanh chân cho à tham ma tham ma khởi chu này chu đây cầm từ ba ram ấy cầm từ kết ha lang ma hai khai an khai chín đẹp khai chân tôi từ vĩnh nhá còn lại khăn ông khát nạn đấy nè khi miền Nam mình nè khi mà bầm mạt khi mà nghe nhom ăn miên nè nhom thầm mấy thầm mấy thầy nhom phạt phạt được làng mà thầm mình ấy nè phạt đậm bay nhom tê đậm bay cho ba cứ quật ở vô thả cá à vây đà tham à xua nó chẳng ban thầm mấy chẳng thả chẳng là chẳng à vây đà tham à xua nè cứ bị giáo hội mình mấy trong tịch tiện này dây mà mát đấy tịch chỉ vật nhom năng sự thiệt vậy nhom riêng thọ của chỉ vật cái thọ à vậy để nhóm liên tam có pí nó ngồi qua là vậy cho khăn ông nè khăn ông nè à vậy tham gia nó người ta mơ khăn khăn ông mơ khăn khăn ông mơ khăn khăn ông nó cứ là nó còn lại nhàng tê à, trong áo khôn mấy tê còn răng nông vật chỉ vật bỏ cả nàng nó cứ cả nàng ót miên rô ấy cào một tí pưng tên chạc cơ rô cứ miên tay bật thôn anh chỉ tí pưng cả nàng ót miên nô hẹp à nô bật cô nạp xên ót từng ọ cứ tí pưng lơ khuôn anh cứ xoay rộp bật thoa khuôn anh đại bàn đại chi bật thoa ni hai đại bàn ở mía chi miên bẩn lư đại tổng đại chi bẩn lư ở nhom cả nè nâng bàn anh vô bật thoa bật cho à bật ba loa hai nhom sẽ tiếp trong phần năng thở của mình đấy tài nhom khoản chưa là cả bật nè mình nhiều ok tham mày đây đây ở đây ta che mình
lồng chạp bao nhiêu tiền? À sao thôi cho con cho mình ấy thế à, à, mô tôi nè cho bạn bình an bình an nhôm đang luôn nhôm mấy con ta về để bầm đoan tham gia chuẩn bị nó chẳng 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 à, chơi nhôm á lúc nhôm lúc ru sư phát miền này có to có thay có chọc nghệ ban máu máu hay có chọc chỉ có đây mà à, chơi chơi có Là to sao mình con trai dùng là còn là mình chọn hồi quạt tàu chỉ vì bộ cái bò lấy cho hồi quạt chỉ riêng phải để bạt thì cũng chặt được lao chẳng hay xong một chia sẻ nhiều phong thà ấy thảo văn đấy và còn thầy chỉ cả chủ rung phải nghe đấy cô cả sắc xa nó không nặng đấy thì việc xây lại thì đoạn đầu tì chẳng ở vây đây sống khăn bấm phất cứ phải đi bạc trăm ngày cái sống khăn ai ca đi bọc nóng về mình tình yêu mới chào hai chào nghe mà hai sống bây giờ nặng xây nâng có sống bố đây được phải giặt nó còn thế chị bọt vì sao lo máu chấm của mình bật cài và mà nếp phải giặt nó còn còn lại đang cô khá đây của lúc nông rừng với chào làm đây còn đây chung còn là chung mình khơi chị thì giao cho của mà thì chẳng hay ban chỉ tất thành nhóm ở xa hay miền phọc sầm nàng hay để ban nó sắc xa hay nó không ngạn lấy mua tại bạn để bắt bài xây vì ở vay thì giờ phọc chụp vào lò mà nó không ngạn giờ đấy ta đặt là ông mũi mũi thì lấy chỉ cùng đất trong quần à vô cái hay trong vô cái pro ca sắc xa nó tin đi về bị sai hay à việc thật bị sai nó ở việc bị sai mên không bị sai thì tại mọt cũng bị sai tại cái pịa sầm đấy rất là cũng chặt à, nên là trong vấn đề tại để lực khơi luôn ấy thà bà cô pịa thà bị sai hay mình mau thà còn nó bị sai hay đi vào tam sập hầu tam biệt tịch ta chẳng hay uột đẹp về thể che đặc trong trăm trong ban riêng cho phải học về thông phần tại nó pê để chụp ảnh ha nó pê để chụp rướng tục mình cho luôn ấy ảnh ha luôn ấy chạy sẽ đấy việc bật bị sọt bọc trong vấn đề đôi để chơi kia chắc là kia là bảo mạng ngay nó rừng rào để cạt lao nó không cùng Facebook ấy xây miền ta để chơi về nghe được mặt năng vẫn là p để dân chỉ chơi năng để cùng chặt lực lang chứ dân thầu phải chặt luôn ai nó p để pa mặc luôn ai với p để cái lo mau với ta dân nó không bị thay chất bao giờ nó việc tao giống mày à nó mà ostia vì nó nhìn nhem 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 bên nó ngọc ngọc sôi bùa chụp rừng rào nạt đọt sợi rừng năng chụp anh hà nạt đọt tam năng hay bị sao để khơi ca phần chân chân bên đặc trong bản án ở tại cực thà thân đi mình toàn miền tê sầm đẹp sọc mai tụ bày đàn na cái thang mấy thà có hơi dùng bày đại mật khẽ khuyên bọn ấy để thọp chụp nê chê nê cừu nê cừu nô ấy trong bản án mình toàn mình khỏi đấy phần đại ca chỉ chê chứ mơ bục quân mơ ca mơ pê vừa lê trâu chê bàn trâu vừa dạy bán dạy bạch bàn phần tay ở vây đại sống khăn ông phất nó pê đại vừa lo mô với nhau mơ vừa thay chặt bỏ dương mình nhò bàn màn việc rui phần mà cá tục phần mà đề tam ở rừng nâng phần mà anh ấy bằng bằng chỉ cao và sao chẳng hay bằng trong phần á nào tập phô bịa tập ở cha na ấy đôi cá cả lon tàu chẳng vì nè lục phù sầm bột ta tàu sọc tàu ấy chuột này thì mới quát thì chơi trâu đâu thế na cô quát quát của ở cha thì mới trong trong của ở cha thì mới quát trong phần á bán pin nè quát không tập phô bù sa nó chỉ cô nó thì chơi nè trâu đâu thế rừng ở nó mới xa xe sai cài dồn chẳng hay bán chơi mình mới chết thật cả làng thế hay nhưng mà hát lâu tại miền thạ dương khla trong một còn chỉ ca kết đấy còn thà về khla lâu pra bàn tập biển nó tràn tiền đây trong mình nên chỉ ca chùa tế bậc sân chỉ ai phải để bắt mình chỉ bắt phải chạm thay nổi khơi về để chụp ảnh hai chụp rừng ngặt đó tao về về từ tour bàn của bậc na hay việc trâu ở đôi giờ vay để cùng cha tru lực của vua đại ạt bậc sân là còn là dân chăm ô chỉ vật cứ thoa thoa cứ chỉ vật đào phô đào dễ phân đào phê chụp rưỡng chỉ vật xèn à tập vọt à tập chụp lộ một chân đi tập chụp pru đi tập chụp pru nó không bể nếp xèn ngay chẳng mà là nặng đi sầm khăn à chẳng hay ban chia ở trong mà nào ta sao cũng chạy nào ta kết thật luôn ai miền phòng sầm nám và tụ bay không sẽ tham thiện bại bệnh đói và công viên bạn sẽ đọc bản tin với con chắc hay chia trong mà nào rồi sẽ lấy sốc cực của con nhập chỉ vật phải chăm ngày mình khởi tới bị pru ấy chỉ vật trong mà nào đi về chỉ chỉ vật mỗi mình sẽ bố tạo đòi liệp mình sẽ bố tạo đòi trọp mình sẽ bố tạo đòi dục của mà đây cũng chắc lòng màu hay chỉ tất cả tục định lụ bỏ bằng hai
để ban chu rừng rào tỏ nó hay ban riêng cho mỗi con chắc bạn đang phải chịu vượt về miền tập lại bạn nào nên chỉ phép ở cha mua được trong là từ vui vô nên chỉ hiểu vậy được trong là ban lực là và cái chuyện nó không đi từ chỉ sẽ khai phép được trong là bạn để bắt luôn ai được sport luôn ai thảo về ở cha nó cứ rừng ở năng tây cho khách ban kia bánh mấy những số mình chia sẻ nhiều bà sạc không được bàn cắt cọt nó lấy xa chọn cái cọt cô vừa vừa nó mọc bị sao bình thì cụ bây nhiều cực dòng cái này thì được bỏ trong phần là số một chia sẻ bác xong mọi quạt thả vô trong một vì sao bằng khơi mình khơi kết quả trang bình thường cắt và xa bên gặp tất mình mến chỉ rương mình khăn nhôm tâm bình đẳng thế miên đã ở quân nhôm thèm tiệt xin chỉ nhôm chế sạch và xin chỉ nhôm chế hiếu nhôm ở quân nhôm sạch hạ thèm tiệt nhôm ở quân thèm tiệt miên đã ở quân quạt thế chỉ mà giang quạt nế này hai đề về thật thân ạ này đề quật được về chuyện thật ở cha nó cứ ở cha còn lại năng về ở cha xảy thế chỉ vật nhôm nhôm tăng bị cát mà tăng bị điên thoái para ở thì nhà mặt mặt đo ngoài ban mặt đo không chỉ vật được nhôm vật được lắng khám yên thong cầm tha lại đo nhôm kru bằng riêng nhôm nông à kru khá dạp chừng nhôm phong à kru bằng riêng nhôm nông á cầm tha đo thầm nhôm và bắn năng à kru nông giúp được cập pi nơi nè cái cách à phân tại để chua pan ha nó xong bây giờ mặt long bàn phải nhôm sập hạt lược là khám miền phòng khám miền tê hạt miền tê à tham ai hay kru thò sập mai sập ngay kru mới na tham ai mình score bảo vật kru mới na đọc sai xong bây giờ mặt long khám miền phòng còn bây giờ đọc chân đang đội nhôm sập hạt chỉ đam tâm mặt long khám miền phòng miền đây tham ai para hỏi bàn mặt long khám miền phòng vì mau bị tẩm loạn bị tha tẩm mót prai hay bị tẩm quan tẩm khôn về che khôn về nè prai tẩm bẹ tẩm bùn tam tẩm ạ kru nè che kru nè cho ơi sẩm lên phải em sẩm lên phải luôn so tẩm khâm sa mà mắt cho mà prai không chỉ vật man mà mắt tẩm rô chấm nè hai nhom bản thân chỉ nhom cho là cả lại nhăng á mền mền nhom thầm cho mình khăng nhom áo quần quạt tiệt áo quần bê khla nè nè đặt tay miên tầm lai sầm rạp dương nó dương sẽ đáp ina mà mình ban đặt bên đội quạt làng màu mình nhá bây khác thôi dương nhẹ à bây là dương thlop ngất thlop bằng quên mà đang nó nhẹ thăng nga plu chai thì mà đang còn miên đấy và cả rồi này nhôm miên thì sai đang còn rất nắng nhôm sân tập thăng nga rồi xa à bây để còn bình nhẹ à bây để còn cát à bây để còn chiếu rúm nó còn đang nếu hai con là già là mất nhôm tầm lai này con là già là mất tầm lai này ca sẽ cúp nhôm hay sắp bờ rõ càng là chênh chôn mà chui chơi chênh mà chui mình đang mà bà mạng mơ nghe nhóm mà cứ mò anh ta đã không được bày nhóm chứ mà đàn hay mơ chứ mà bắn thác nhóm xoay là chứ bà thả nè nóng chứ sắp bờ rõ rư ạ sắp bờ rõ bà ạ sắp bờ rõ hay chẳng vì phải em bà bà nà cả đôi cứ vì mà bà phai nhóm mà biết biên nhóm mà mơ nghe nhóm tê chẳng mà chứ mà bắn thác bà sắp bờ rõ vinh là viên chu chặt và phần này cái đó phần là hàng khả năng từ phải em là bày nhộm nếu chỉ đường mối đã bị xa chẳng sẽ đọc từ cái đây mà hạ nằm bộ thì mình chứ mới nhộm chơi cái tao nhé chả làm tình đẹp này ấy thì còn chắc phần năng tập bán này cũng phải nhiều nhiệt thì càng cao chứ phần đây chuyện tích trong cái đó cũng chắc là chẳng nhiều ba ska mà gì bị không bị thầy chật bọc cho mình liên bậc ca và mà nhẹ nghề ấy thế còn thì ca chủ rung tuần này rồi trước đây là o tập phần năng tế mà là sản xuất tập phần cũng chắc là o phần dân cha ở con cha ôn đại bàn chuối phần lực smart đây đọc nhom chẳng à bộ nhom về nấu miền ca là gật là ngông chẳng là chẳng học bàn ôn chuối ấy bấm plư chẳng tàu nhóm bàn dồi tràn hay cái nhóm sôm ở con ôn ở miền cà năng thạ chất tê nông cà sắc xa bậc thô ở miền cà năng thạ chất tê miền tật nông cà tre o đài ấy bàn nhiệt bậc thô đài bàn bấm plư ở bàn dồi đằng pi bậc thô chẳng ở miền cà năng thạ ai ở con tràn hay nâng có sôm ở con âm chắc rù đài cái nào sôm ở bậc con tràn tiền sa thọ nhong an mô tân ni a vệ đà tha ma pa thana cứ cái lại nhong nhong tha a nhom che tâm pa ri yat che tâm pa ri bat lo ha nhong ta an mô tân ni ka riệp rọp che pa ri yat an mô tân ni ha chrak ma pan ta a vệ đà nhom pa tham tiệt đối chum riệp pa sa chang nong rất ta khlang samrap nhom tiệt
ra tập về năng tới nhóm khơi tầm lại và thọ nhóm chỉ đa thà năng mê điện và bột bột và cát ở cha và phần na đọc sai phần na phần hạ bàn và phần na nhóm đồng cam tự chỉ đa thà tư chỉ đa thà tư bị mặt ngày tư mặt ngày à tham á tại để gặp nhóm thà kinh nghiệm riêng ấy kinh nghiệm riêng ấy các bất về mình men ở riêng tới riêng về chân na bạn ta ở vậy nè tham á bị ở miền phần hạ ẩn miên cho bộ kia bà, ẩn miên phay khai, ẩn miên tọ slot, ẩn miên vong vên, ẩn miên chọp, ẩn miên tơ, ẩn nông hai đà thầm mà chạy thật miên bánh hạ ấy tê. Các bất bánh hạ vì miết thầm ở đà chăng, chất nâng ở rõm, chất nâng ở rõm, chất nâng ở rõm, tại ác và sao khác cứ bánh hạ hơi. Hay bánh hạ môi chết bánh hạ bị thầm ở chết rồi bỏ bỏ mặt rồi thôi, cứ ẩn đi chăng tục hăng ở nọ ta. Ca ca đồn lót, ca ca đồn lót, bởi vì rẻ xa nơi tự đáng, ca nâng đồn lót tới sự phê vẻ ạ bà sân chỉ hai bà chai vì anon ra bà chai vì mau tiết à sắp phía vẹn phép mấy vẹn khó tự tiết nhé bà sân chỉ dương vùng vệ dương chỉ lòng bánh tay bà sân chỉ dương vụ prít tư chỉ sắp phía vẹn là o à thầm mây nó à chá rồi lọt tư chỉ là o à thầm mây bà kát mà à kát mà tiết vì là o nế dương dương tam đa nó gửi lại nế chẳng vì ọt điên ấy thật thê tiếng tốt tư vì ảnh chẳng tục hăng là nạ tà bánh tay à lọt tư hai là o à cát mà bên là o rứa có lót tới hai à trắc phần à cát nó tới ăn là bị cha bị đô mà tới chỉ là o bên nên chỉ riêng để dân trong bị cha ra na tới kết là ăn sập không cứ cái lại nhăng nhưng chẳng bị pan ha nó bị pan ha đâu nhưng chẳng phần đã tham gia được sai cho ăn pan ha ấy chỉ đam nắng mau bây giờ tham bị đắc sai pan ha nó bạn ở hai vì mình men chỉ ăn pan ha miền này thay vì mình cát vì mình sẽ men tới bị cát lót đôi khi nha chẳng phần tới đắc bàn chẳng hay chẳng phía xa thì dễ thầm đã thể ăn pan ha ăn pan ha nè chẳng thầm rạp ở thầm á tại ác có sao mau cứ bánh hà. Thế rút các đọc sai bánh hà rồi bảo thầm á sắp ngày ní, à thầm á mình đã cho chết ác có sao tự đó hay. Bì môn kèm bì mình tròn vô, mình tròn chế, mình tròn đăng cho chết ác có sao tự đó. Hà lớn ní, cổ sao tự đó, cổ bê bì lìa. Cả lạ tế sạ na, cả đôi xây, cả đôi cứ ở thầm á cho tự cổ sao đó, cổ bê bì lìa. Cả lại ní hai đà thầm á thả chui khuôn ai, và dắt khuôn ai, ca bia khuôn ai, cứ cổ sao là chết, khuôn cứ cổ sao. Của sao cứ luôn thô cứ của sao cứ sao cứ thô này ấy để thà thô chứ ra thà phải thô sai rồi thô chấm ran thô say say nó cứ của sao là thô nằng ấy chẳng ca chấm ran ca nhang ấy chứ ra thà bị ắt nơi na tê bị nơi không luôn nhom nằng ắt tờ sai rồi nơi na tê bị không biết tờ nơi bậc cách bậc cân đôi nhom tờ lọc tờ lăn ra ngay thằng cana bị nơi a lang đi nơi ăn nó đông tờ đặt say na nơi bị không biết tê bị nơi không chắc luôn nhom này có sao có đây ạ, có sao có đây phụ ạ, bà cách bà cân nó phải trông tới chi ạ rộng tê. Nhá. Miền khám hỏi bà đây bây xa, nó phải giả hào chiêng lộ phẹ, cứ bạp, bạp, chất là bao nhôm nâng. Vì giả hào chiêng mô hạ, cứ chất bạp là bao nhôm nâng. Vì giả hào chiêng tô sạ, cứ chất khăn là bao nhôm nâng. Vì giả hào chiêng y xa mà chạ, thì dạ cốc bà chạ, bà thay chạ, thay nà mất hạ. À hệ thì cả nào đập bạ nâng. Vì ạc miên khăn ấy rồi bỏ nà mà sẵn phái nhóm mà sẽ hào nhóm chiêng ở rồi bỏ nâng tê. Hay rồi bỏ nâng bên nơi nà bên nông bây bên nông khám áo nhóm xa nà bên nơi khăn khuôn nhóm nâng ai. Sa thuộc, sa thuộc. Cái này nhóm nhóm, riêng thô cử kê riêng đắc sai cái này nhóm. Chẳng bàn lợi nhóm lợi làng hay nà, nhóm tự tù sổ này thật đại này. Bà mình miên khăn nhé chẳng, bà miên khăn nhé tạch đá, miên này thập ít đám mà thamá sai tìm này ai tê. Nó hốt nhóm bảo mát mơ nghe chê bà tích bà ta nà mà qua à lâu miên nhóm chuối sài ta hai miên nhóm sạp hạt chị đà miên bà đạch chị côn sạch chân chị đà miên lộng bà chắc ôn đất sạ chị đà chuối sài thật ơ cha chuối sài thật khó phi nà nà này chẳng ơ mách băng phụ quát chuối sài đang là ngất là ngôn bà phụ bà ơn phụ quát chuối thật ơ tê lô quát trời khuôn lô đại phát nà mùi hởi lúc chấm ran ban của sao để phát nhà mùi hái nhôm ban của sao để phát nhà mùi hái bản nhóm sai là mình men chết là sai ta mà thà thế mình men chết là sai ta không có đạt thế sai ta coi bị qua trở trở luôn chỉ biết sai để nhóm sập hạ chỉ biết quật để quật lượng làng chẳng vì tham ở đá cao na nơi ạ có sao vì miên miên nè vì miên ai vì miên ai vì miên chia vì miên cha vì miên ăn vì miên thao vì miên thay vì miên thao vì miên khổ vì miên tiệp miên nè cả nó tiệp tiệp à
đang tập về quạt giờ mà các anh em miền bắc thiệt tìm mỗi các miền bắc thiệt thiệt bảo bị thay chặt bảo con mình bắt đầu chìm lộ phe chìm miền này miền nam mà bắt thiệt anh em bắt thiệt nó cứ mồ hạ nòng lộ phe nòng ấy bị nè bắt thiệt cho bảo bị thay chặt con mình bắt đầu chìm lộ phe đại tràng này lộ phe con mình bắt thiệt đó anh miền bắc thiệt có sao bị khơi sao bị miền này ở cha cái này xí chăng anh để rồi chiêm tết nhá bạn bắt tam ác cái sao lại miền sau mình nói về tình yêu miền sóc miền bắc cách cho say thế tục về tình yêu chiêng này phong khơi sự thiếu về chẳng chẳng đến ai tới chừng này miền ai tới qua khỏi miền ai tới bẹp thiệp miền ai tới con tụ mà tính tôi tự vinh về nè đại quạt đền lực xong khỏi mà tôi miền tên là dễ sạch chặt thâu quạt bờ sai chiêng quạt thay chiêng quạt phu chiêng quạt bờ sai chiêng được ai có tới chừng này rồi ai có tới tạo slot miền khơi được bao ai để miền tầm lại chiêng quạt thấy đấy ắt đời sai của quạt chia bị sai cả na cổ sao bị pra sai hai việc miền ca bẹp thiệp việc miền ca bản năng bạch chế việc miền ca ấy chẳng á cứ việc tam sự hiểu vẽ được bao bia mình mới thấy ắt là ngôn là ngất bản năng ấy thế ạ có sao bị lầm bạ bị cọ bị thao bị on bị giáp bị tục bị lầm bạ có sao bị sọc bị sườn bị sờ mái đi tọt khơi tam đi đâu có khơi tam đấy có tìm ra đâu có sao tới hay nà na cái đó cho miền có sao lại bị sọc hay nà na cái đó cho miền có sao lại bị thay thì nó bị việc bờ xa hay hay bờ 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 tới chưa xem anh tham ăn anh ấy chẳng tục hàng anh ta cá đồn lột cá đồn lột cá đồn lột không chẳng biết tham ăn bản năng anh ấy hay chỉ là dụ rót mình tới chỉ president ấy về mình ngoạp về mình cá về mình lột về đôi chân kia nó hay ở vậy để bị giáp chiêng dương tiết bị khơi về o chiêng dương khơi nhà trộm xem thằng cào luôn bản là tua bị thay chắc thằng không luôn bị giáp chiêng dương mà liền mà cào đòn phá rồi mấy cái chân này nó về nó còn lại nhớ nhiều đó là nhóm bắt để bắt tới bàn nhóm lật tập hợp bài nông việt bật cất làng vào phát sinh bàn nhóm quân đội sốt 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 mà liên chín năm thì có bị mình bật cất đấy chẳng hay bàn là tham ăn khi ông còn nằm mà đi làm bài mà vẽ để bị dồn như thế ở bị bật cất làng chứ thế mình mà chân tự sốt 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 lệ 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 chút sốt cái đấy nó chán à nhé nạn năng à thất than hay mình bật đi rồi chấm nuôn pram nè để nó riêng chia chân trái năng bàn ha hay à na con tôi tự bay rớt cho ở là kệ là kẹ khăn to mình chôn chết ấy có chấm nuôn pram nè còn ở miền này à cầm bị pram nè bắt cắt cho mình từ nè chẳng ở đây thì sẽ rộp mà bên bình năng nhau ở bà cọt là mà nó nế mình chấp bà đi chạy mùi mùi nó đầm bay phát tiên tha mà bà đi chạy nó bàn bà giỏi bình na rứ có rừng lực tăng bị tim mùi mà đó tìm bà mùi nó bàn bình na nè cái này nhưng cái này là vậy là tục về chủ nó cái này nhưng bà kê nó cái này nhưng là ở hai bình năng chân á mình nhau lì lì mình ấy dân chỗ ru hình lập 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 đây cái dòng mình bà xa anh chơi cha hai cha để chỉ cha tung mà vẫn cha tung sao miền bắc sang hay là dù dù mà đòn mà là miền bắc sang mà đòn mà nông niệm chỉ cha tung thôi nè ở cha cha và mà nó sẽ ra ở cha thông mới lơ nó bị bay tiền nó cha nhôm bạch thiên cha nhôm thông nó sọc mai nó ở sọt bộ con quỳ sẽ nằm dương về mình mới mình về ខ្ញុំគណៈសូមនមស្ការលោកចាស់គ្រូអ្នកមស្ការលោកចាស់គ្រូប្រអង្គជម្រាបសួរលោកឪពុកអ្នកម្ដាយនិងជម្រាបសួរបងប្អូនមិត្តធម៌ទាំងអស់ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែលបានរៀនចប់បរិច្ឆេទទី 6ខ្ញុំគណៈបានលើកទី 2ឲ្យទៀនចាស់ជាមួយគុណចាស់គ្រូទៀនគណៈក្រោយពីបានរៀនមកបានស្គាល់នៅសភាវៈធម៌បានខ្លះខ្លះទៀនចាស់កណារស្គាល់បានថាចិត្តកើតពីកម្មក៏មានចិត្តកើតពីចិត្តតច្ចរូបក៏មានរូបតច្ចរូបរូបកើតពីកម្មក៏មានរូបកើតពីចិត្តក៏មានរូបកើតពីសមុដ្ឋានក៏មានរូបកើតពីអាហារក៏មានកណារទៀនចាស់ហើយកម្មច្ចរូបដែលកើតមកហ្នឹងវាកើតតាំងពីបដិសន្ធិកាលមកទៀនចាស់ ហើយ អញ្ចឹងរាល់អ្វីៗដែលយើងប្រព្រឹត្តបានសព្វថ្ងៃហ្នឹងគឺជាកម្មជ្រុបហ្នឹងចិត្តតជ្រុបនេះឯងទៀតចាស់ណាហើយដឹងថាមានតែកម្ម
tê đã ai phá lật tạm ổn này cứ đô chia cầm lãng cắm cứ sẽ cầm một phiếp ngay chỉ vô là chất đã bật bật tới sắp ngay như ai cái này tiền chẳng cầm lãng cắm thì miên cổ xa là cắm nâng ạ cổ xa là cắm cái này miên tập bi nâng ai tiền chẳng giang nam anh đô chia ôn sổ phát đại ban nị dây lãng mà mấy nhịp nhóm cái này xong ạ mô tình yêu bố tha chất vì miên tập bi nâng ai tiền tại đó nè cả đó có miên tập bi thế cứ cổ xa nâng ạ cổ xa là ta dương qua nơi bê nà miên cổ xa nơi bê nà miên ạ cổ xa nơi bê nà đại miên a rầm đại chia anh thà rầm rư bất thà rầm nốt ta nông chất nâng đọc trai ban rập dịp nà đi ai ca riêng rập bọc nhóm cả ná chứ mối lộn chắc cử ban bạc đẹp bạc chia bản đá bản đá thả ở ban mà rồi phía rồi nó mình bàn tê tài còn bán nơi bê ná đá miên sạch tế một đo cái ná tiền tập phân năng anh hay át nâng ca bia bàn trả ơn nơi của sò bàn cái ná tiền được thả lực muốn ạ của sò nâng vì miên mà rồi phía rồi tại lời ní vì bàn chốc sạch ra hơi bàn của sò nâng lại mà hơi còn tập bàn phân năng tự tiền cái ná chẳng kiếm chắc miền ở vây cây bị cả ô côn lộ một chạc rô chìa à tệ bạn mà rô ở vây mà priếp của bán tê cái nạ tiền chạc ca ở vây đai lộ một chạc bán chạy ao ni lại rô ở vây priếp của bán tê chẳng phúc nhóm cái nạ nạ ô bà côn lộ một chạc rô hay nâng ô bà côn cổ bê lê cổ bê lê tiền một chạc hay nâng chô ruông vừa nơi sẽ ở đây là ở chung môi lộn chạc rù từ tam hai bật chai để ai bật bật tự ban tiền chạc cái này nhưng cái này miền tại ạ nó mô tình nghĩa nâng côn bôn rộ bò lộn chạc rù nâng bôn luôn anh đại ba nua mà chuộc lộn chạc rù cái này nhưng cái này nị dây ơi ở tới tha chỉ vật nhưng cái này ní vì ở miền này nó vì hà sập năm mà hơi tiền cái này tập tài miền này miền chỉ vật trầm trời qua chỉ vật vật nắng vì chân nam như thế cái nào chẳng nâng prop prật tự tiết tam hai tự trái đã ai thưa tự bàn cái nào mình bỏ bỏ chào ở thế hay ở vậy cả đó cái trời ruộng chẳng ngày có chấm chấm mối lộn chắc kru to tự tiết hai tự trái rằng là tự tam nông tam pê về liệt cái lạc thị xã đây hỏi ao tiền chắc cái nào tiền hay ở phục quân trả nát tiền chắc để thả ruồi phí cái lại muối đại đại nuông ao từ còn nơi mà cha tự thế mau chia sama tự thế ni ở cha na chấm buộc nhom cái nào tiền cái nào công ni dây tha mình toàn ban tới chia đo na thông có đói có nhom cái nào bên chấp nâng ở vậy đại nhom cái nào ban riêng mau chỉ muối lộn chắc ru cái nào lâu đa lộng chắc kru tru trai yang na khnum kana đa tam nung ron ta tha kana mình đa tam ở vậy đây mình mẹ chia ba lộng chắc kru tê tiên cha kana hay bộ sáu nó việc chấm ran yang na nó có tới tam nung tê tiên cha kana khnum kana sum o bạc quân tập phần nung tê hay o quân tặng o cách ca tặng o đại miên thanh ni la có mình ad ớt nẹ bóng sử vi bàn đài cả nà tiền bà mình miên nẹ bóng sử vi tế nạ mình ai bà bật tờ bàn tê ớt cha nà quạt rù vô giang nà cả đó quạt chư giang nà cả đó có quạt nơi tài thư áo nạ ni mình đai áp xong ni chỉ cả ớt cha rồi bỏ nẹ bóng sử vi cả nà chẳng nhóm cả nà khăn ông ọc cá ni có ớt miên ấy về anh đai khoan tài ô bạc quân lộ mà chắc cử nâng sông bà kênh bọn đại nhóm cả nhà ban tại đại bát tịch tuệ những bọn đại nhóm cả nhà thưa càng phần màn này bậc kiến chun lộng chắc kru hay năng chun đo lục ở phục nẹt mặt đái nhiệt mất mất bật thoa tiếng o nẹt miên côn tiếng lại sôm ạ nô mô tân ni những bọn đọc bọc nhóm đại ban thưa ruột hai cả nhà hai nhóm cả nhà có sôm ạ nô mô tân ni rồi có sa đọc bọc lục mặt chắc kru cướp về cướp về lìa sôm ạ nô mô tân ni sôm phai cùng lìa tiền chắc cả nhà សន្តិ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 សន្
ngày chăn ngày à tết nó thở thơ ấy thở nạ na na thở say na na đã ở việt nam na ca tự ba này mai chơi nghiêm tự khác à tham gia gì từ việc thập bát tuổi bằng ạ và tăng phân trách các đó này hai hai mẹ trong ngày đang thế tăng bị thấp ba từ bồn mà là hột ấy à tham gia luôn ai vĩnh thì để bị luôn à tham gia vĩnh cả đội thân này bắt đầu tham gia chế thật thà rìa ràng các đội thân này à tham gia cầm ra chụp và thà biên lên cả ở này ở internet à tham gia thôi ta na tam phơi và tham gia từng riêng ấy tham gia na biên lệ cả nạp bị sai mà tham gia còn lại những mối việc tham gia mình trai ca sập hầu cả ai cái sai ai thắng năng trong còn lại nhé cái gì ba ấy ba đấy phần riêng ba đấy thôi tầm na trong trong đa chế chế và đa phần riêng và đa năng chia thăm mà đã miễn thế việc về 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 đã rồi uống cho việc ở internet rồi ở đây phần nông thế bởi vì miễn internet miễn ấy ở đây chẳng bà bạ chụp ấy thế nó thành ra thấy chưa bị sai chết đôi nhiều miền về bon về là vô lấy chứ bà sân địa tham ấy à tham mình chụp ấy bị pro về bon nó cái ra ca sẽ đập thô căn để cho bà căn để loa vô ở chỗ này đắng từ từ bên bon nó ấy từ từ bon nó ấy đấy vì sắp đặt hơi vô đăng phim phim cho ạ nó bắt đầu vô bật phim phim để bạn bọn bạn trầm trâu nế chúng ta chỉ tu tớ ở tập bọn chụp ấy nhưng mà thầm chết ta sợi lên đấy về lên mới nhóm đấy gần đây nhóm còn ở đây còn mình riêng ở đường chụp đường ấy nó và xin chỉ cả ở đây ở thầm đang vô bật tớ rồi mà tết bầm bầm thằng này nó còn tớ tiếp bắt tay còn cần bị sọc có việc vật ấy ở xâm ra ở ấy là chẳng tớ à nằm mô tình yêu tất là thầm áo ấy tế việc viên tâm ra ấy tế trong thằng ngày tết nâng rô mong đã vinh bằng riêng toàn vinh bằng nẹo có bằng riêng đã vì mình hàn được hơi toàn hay bằng riêng ta anh nẹ bằng riêng toàn nó bằng bằng nẹo ấy nhưng có to thế nâng ngày tết to từ tiết hay bằng nẹo có bằng riêng đã không toàn nữa nhưng bộ rùm nâng nhôm nhiệt nó có nông Zoom có đồng internet nó bị chán hay chẳng à, nó mô tình yêu nhóm sử dụng sẽ có đầy màu chỉ đẹp thân hay à, vậy chẳng ngon năng hay thưa ao chìm ràng của sao là thầm mà các bạn chìm ràng của sao nhóm có chìm ràng bốn của sao được như hai và bởi tư chi vì địa dạng năng của sao chẳng mình thơ cũng thay cũng rùi ấy màu nó có gặp việc tiết ha à vậy đang chơi như ấy nó chơi tình chơi cho tới bên bà nhôm nó sẽ sơn nó ấy có ở ấy đây bạch thay bạch prui ấy tê bạch được thay được prui ấy tạo sự lực cho ở khơi nhà tham mình trao chăm cho mua hàng ấy nó mau bây giờ tham tục ở cả chuồn trong nhôm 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 nó sẽ mạng chặt có mà tâm mà phải tâm về khác đôi thả nhôm li li chẳng tơ còn miền sẽ mạng tập hiệp miền bà xa ấy dù gì mà hai chẳng hào chăm cho mua còn ấy tê miền bà xa bạp nà nó còn miền experience mà quạt ai nhôm sập hạt để chỉ đam năng và bất vụ quạt năng mệnh quạt trăng dễ tê quạt tục ở ca nhôm tham mây đam miền bật thì sao tịch tua nhăng chôn ở ca quạt thật tập vụ trăng mệnh vụ tha ở quạt chế hình dễ quạt thôi quạt thấp quạt cho luôn mệnh đấy tham mây cho là chia sẻ nè hay mà giáng quạt trăng mà giáng thì quạt là vô đâu về về lia quạt về mà ti sơn na quạt mình xong khu anh chăng tới và cọt và bạn biên tập sai mà vừa đồng khan sập lên cái nông tới gọi cọt ăn tới vấn đề ạ còn sao là cọt mình trôi nông đời ạ còn sao cọt mình chơi cho ăn tới cha bất và bất tình chẳng hay chìm luôn mình chìm luôn mình luôn chẳng hay miên không miên chìm luôn nó không năng nó cả bất cọt tục chẳng hay cọt mệt mình chết thế cầm khăn nhà cọt năng là tham ăn mình bảo ram tê nhôm sụp khê nhôm sụp hạt ấy nấy mình bảo ram thác lại nhôm chụp riêng lại nhôm ăn bị giàu chứ ăn tê thì pro thì bị sai nhầm sự khai nhuận mến nè bố nãy tới bằng con tình xăm phần này thò à nâng dù mà hai bật phơ ca chia nỉ sắt cả đây còn bằng ra ta khang năng hay là lâu phiếp ở cha rồi bỏ cột bà cạt lao nó lại nhá cứ cột chui nhẹ miên khôn rồi bỏ cột nhẹ mà đai rồi bỏ cột ở bàn màu sạp đai nó nông hay ở cha nông hai nhộm bàn tọp khôn xong khôn nhẹ miên khôn cho bài à tham ái con được hơi nhôm ban chơi nhập phúc mà đai nhôm mà nó tham ái sẽ bài chua nhôm ô ban mà sẽ đạp uất hạt thì ở tệ tôi đừng sẽ đạp tham ái mình sẽ đạp tham ái thì có phần tác bẩm sinh thì miên là na khi nhị dây sinh sọp năng chế
chăng tao bị sruol sđap sruol ấy tao sđap na sđap tao pân vi pa ba đọi nhôm pa na chăng hay nhôm nhôm mà đai nhôm sơ khây quật miên pa sa nhôm sơ khây nhôm sa sơ mấy nha quật tha quật priệp thiệp pra phía sa nghe chất tao sđap kêm xây được bọ chạy xây vi pa ba bọ vi pa ba yol bọ mà bị bạch tao bọ vi nhẹ bọ vi mình chay hay mà sđap atma bằng riêng vi nhôm dê nế quật tha đôi bọ chạy tung vi sruol bọ vi sạch tao tao sạch tao bọ tao vi sạch bọ vi chạy loa hay là nốt mò tầng sạch tầng sẽ bỏ có bên mình trên chứ sẽ bỏ sạch có bên mình trên chứ sạch nếu còn miền bị ấy còn pram này còn sửa sạp thế nhưng sạp tôi bị sửa tiết hay bị chạy bị ca cho nó bảo con tiết bảo sân chứ còn lòng mong lòng mong con tình dễ bị ấy pram phía xa ấy nó bảo ta mà bảo rô hát sạp bàn tiết bệnh dễ thò dễ à ấy thế bệnh dễ thì chồng nó mình này bị chạy thì bị thò à bảo con nó còn miền chùm rơ thằng khăn nó còn dô bảo con này pram phía xa mắc đăng thằng khăn nó bảo con nó còn này có tâm tâm này về mình toàn chín năm bóng ta chín năm tới chỗ ta cho dân thơ bốn pha bị khai bảo mà nó nhóm chỉ đạt là cả nóng nhóm mà krom krua xa tặng ơ phục mà đai nhóm sự thề nhé nè sắp tập vụ con miên phải giao nhé phải thuê tập bật con mình miên phải xa ấy nhật nhọt chứ các bác có tốc phê về lia chún tê con mình phải bạ dê ê đường ơ năng tê ấy phụ con năng mến con ọt tập sai chun mật phẹ bằng phong quả nè khát là thấy nhé quả tập sai quả tập bây giờ mật đai quả tập bây giờ mật phẹ quả hay quả tập thưa ca cả lại cả xuông cả lại mình tì quả ra ngay miền nè bạch chăng vụ quả đang rập liền nè nó hay là tu sân nè để chế to và khi này chưa bạch chăng thế ngay đang kia cầm nết chưa tu sân nè nhưng chẳng vụ quả đang experience ở hai đường ở nó à vậy đây nó là tham tư bà rầm ấy vụ quả tiếp quận miền chấm niên miền chấm nè bắt vì sao quận phơ ca ấy sao cướp chẳng ăn tay mình và bạn dễ các bạn đài còn nay đời lai trở về đời chết thật sai chết thật hào nó sầm rạp nhôm đại mình đại ban sập xa mình đại ban bu mình đại ban riêng hay nè tham ấy mau thì nít sốt hay trâu ca pháp hạt từ thì chê tâu vẫn vô mất thẻ chui khi ấy tâu cái này luôn mình sâu chê miền bạch xa những người đang lại những môi còn lại môi tiết Phật hạt đang luôn ai nhà tham ái không còn đang thể che của phần na nơi phần na mình toàn sau khăn của phần na bị đăng đường đang phong nát phần na hay bộ phụ quật nó thì mối tham ái đang phụ quật mà chấm luôn thông hời thì bí à về đại ca thì che ấy từ bằng hai từ môi mật phẹ phụ quật miền experience ở hời trong ắt miền phan hải thì trong bàn mình mình sao tê đôi nhóm phương, nhóm phim con đã ra ấy, mình chỉ bà rắm ấy tê rừng này dê rừng thì chê chê ở nóng không, mình ấy tê chẳng bàn mình ấy tê vì bố phụ quát sát chấm niên, cụ bổng riêng nè, nè dê nè, lai sô nè, bằng hai nè, bác ông của chung nè, bà thiên ông của chung đôi đồ bôn ấy ai chở đông ấy, tê tuôn mà rọt đi khá thì ca, tê tuôn bình tục rọt tập ba ấy, vì môn là lâm đang xếp bánh, tê tê rươm xếp mình chê, mình chê, mình chê, mình chê, mình ắt bà ba ấy thế được phụ con ấy mình tập làm ấy thế vẫn thấy ao tập con nơi sùng vầm khả năng năng tới với cái tập con bạn con vô lưu lưu tập con bạn luôn có ở nông năng vẫn thấy tập con nơi thế ấy thế đấy nhom phơi đấy nhắc lại mà mình chơi khơi mà nó mình ha cái con à cha hay tập khoa về gì ấy tập khoa về gì ấy chẳng phụ con tập ở ca chun dương là dương mẹ cha phơi hay có thể thấy được lại đấy, cha nó vọt lăng cá thấy lại, cha vọt lăng cá chưa cướp mà nó thằng ông, chấm tiêu ai cho đâm sầm nách nè, vàng nè, cao vàng xây nè, thì thi tôi thông ấy, riết cho sáp xong cả sáp, riết cho sáp ấy nè thằng ông, riết cho sáp, riết cho sáp ấy, chấm niên chẳng ai chẳng cần mình bà thế chẳng bao là tham ăn không còn làm mình tự bảo mình phụ quản đề, sầm khám check mờ tự quản nơi được ọt đấy, tự quản nơi ọt đấy. Cho lúc mà cha mấy con này đấy lúc mà cha ra xong lúc thờ ca rồi tới ngay lúc chấm niên rồi tới ngay chẳng lúc thờ ca hay ban mau tới chế ấy ta son tới nia ấy chẳng tới chui tới thu bạch thoi tới nhôm ban sẽ đáp thể đại ca rồi ba lúc là ấy là tới tham ăn tham cần na nó bị thò bị trâu phê ấy chẳng lúc mà cha mau là mồm ấy chẳng có tiếng ho để con này tới nó mình chắc sở hữu sự kiện này mà không bà rộng, mình thấy thế.
Chẳng bàn nhôm lì lì còn miền bà xa ngày môn tha tăng vì cát xin thơ nâng máu quát xâm quan lục mà cha thô có khlăng khlăng chiêng môn bà ruốc chiêng môn quát xâm quan thay chẳng hay quát toàn khuôn quát đang có quát chùm ràn chiêng môn chùm ràn bôn ấy ạ nà mô tà nê ạ nà mô tà nê mình nên thay nhôm chết vì cha ra nà nhôm chết sẵn kết nhôm chết bình nít mình thâm tà xoan khuôn ai nhé xoan mà khẳng kà rao bàn bà đà ạ nà mô tà nê bất vinh chẳng mẹn. Hãy miên đào bản năng tiết, miên đào ra ngay tha. Ất miên là na chô ruông cả đáy, miên đặc nếp bản năng cả tập bản đài. Nế, vì lôi trong này tiết á. Hay là lớn thức xa mai tiết, xa mai xa ruột thằng mạch tha. Ôi, khlạch phay, khlạch bò đi sát, khá miên bò đi sát. Nhô mơ tự lục khá mai, vọt khá mai, nó phù miên miên bò đi sát khá mai nè mà nè. Vọt khá mai nơi sở rây lăng ca miên bò đi sát khá mai chương vọt nè mà nè. Vọt khá mai nơi ẩn đi nơi Nepal nè miên bò đi sát khá mai nơi khá mai nơi nè mà nè. Miên bò đi sát khá mai nơi mà vọt khá miên tê. Bò đi sát nơi tập bì khá mai tâu nơi tập bì nơi khá mai bì nơi bì nô tâu mà. Mấy cổ kê process tâu bán. Hay sát tờ rương mặt bàn ca rương ất và dòi phong. Hay chú rương dương nế. Sắp nhôm sắp hạt miên bà sa mà nẹ mơ. Cùng tha lại bàn chân bàn mà nẹ bà bàn nắng. Tâu vô mà chương vọt mà to tôi mơ nhôm sắp hạt mà nẹ mơ. Chương vọt ná. Vọt sắp mai vô mà vọt mà. Ở nhôm tự đạ mối mà xanh tình yêu cho mơ nhôm. Mà rô ca bất bì chỉ vứt bà chăm thay bì bà dọc mà chỉ chạy mơ nhôm mà nẹ. Không chân thì chạy mơ nhôm mà thamang hẳn bà nè. Chứ rô đó. Cho bà vọt bà cả lãnh thơ tới chân mà nốt hình chân chân đấy. Dân mạch tử vĩnh tùm rùa chứ. Chẳng bạn ạp thầy ạp thầy ta tại sao. Mà lâu nay thì căn ta strong tiết nhóm ạ. Nằm mô tử nhóm lý lý bạc thật ra sao. Hãy strong đăng cầm lăng. Khi nè dân thật tới rùa. Lên thầy lên tạo sốt bốn cái làm toàn đá nhóm. Có chơi tại bà rõm đá thật bìm chê bìm chô bìm rùa chá lâu. Phía sang như sầm anh phía sang nè sông xịp hơi. Chẳng cần ta lên là vô tha, ơi thảo tên rau chất anh ấy, thảo tên rau chất anh nó tiết ạp. Thử lạc đấy nhóm, thử lạc luôn trùn đấy. Nhóm bật thiên. Nhóm bật thiên còn thử lạc hay, còn thử lạc tiết, còn thử lạc vô bần phê khá mặt bàn chìm riêng nhóm đấy đó. Mình chìm riêng xa thiên rồi nạ chứ, đăng tầng ọc hình ta. Vì bố tầng ọc hình ta, tầng ọc hình ta, tầng ọc hình ta, bạch chứ mà chơi. Mình lẹ mình liêm nhóm thầm mình lẹ mình liêm tê bị bố khách tha nhóm tặng ốc nê đang kia mà chắc tặng ốc nê chỉ vong chỉ vong không biết khăn ông không biết khao tê không biết rừng phay rừng khai tê nhóm nà đây là lệ là lọ nhé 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 nóng nhóm nóng toàn cho bà toàn lo tê tập bà nâng tôi chọc à bà tế khăn ông chùm nàm nế sắp tà nhóm cho bà lo bình nhiên chùm luôn chá nó bì phía bay chẳng bì phía bay nóng là nẹ dôl là nẹ mình dôl mà phía dôl về bì phía để ban phải giáo những phần đó chẳng phần này còn lại những cái lôi với nhau chẳng sẽ lập tức ở đây mà là một tuần đi ha ắt thật than chết từng óc này và to từ tiền mình chụp mình rèn mình sẽ hay tê tham à có thai sắc có phép và ấy tiếng toàn cả chăn cả phần đất sắc có phép và đa tục sắc có phép mà thôi cái cả năng sẽ mình tục về phần đất sắc có phép năng sắc group có vẻ anh tỉnh tôi chạy tôi mơ anh chẳng tâu ngay lâu ban là dục mà chân nằm bị chân nằm ở tiên bà ta về để tôi về dục lại đâu hạt về bì lì vì mình nghe ban mau tiết đấy có hạt mau mong ta thông mà mình chụp văn ở chất phơ ca có hạt mau chụp văn toàn có xa phim phim mà đó là phần phần bày chân nằm bằng chạp bà đào chúng hát về video và dùng nơi phục nâng cầm nát nâng xâm mát tích hệ sạp hơi
Tôi học của con lục cha sa thục sa thục học của con lục cha